anoanoa i loimata e o le tagi. Oi se taileaga o le ola ae leai o se tinā. E toafitu teine ae na o le toalua o tuagane. O oe o lo matou tinā sa tausi ma le faapelepele. A ua alu mumu e leai se gagana tafia tali atu i ou mafatiaga. Itagia o oe o le tinā ua pele tasi i o matou agaga. O le a le tusi? E i ai aso e fiafia ai, e i ai foi aso e faanoanoa ai. Na soifua mai si o matou tinā i le aso 30 o Mati i le 1953. Ae na ia tuua le matou mafutaga ina ua 56 ona tausaga i le aso muamua o Novema i le tausaga 2005. E le tiga ma le faigata o le matuitui o le oti. Ae ui i lea, matou te faamoemoe pea i le toe tu i le lumanai. O le a matou toe feiloai ai ma si o matou tinā e pele i o matou loto. Oi se taileaga o le ola ae leai o se tinā. E toafitu teine ae na o le toalua o tuagane. O oe o lo matou tinā sa tausi ma le faapelepele. A ua alu mumu e leai se gagana tafia tali atu i ou mafatiaga. Itagia o oe o le tinā ua pele tasi i o matou agaga. Laulupe wai le vamaoa Tangi o le loto ma le faanoanoa Mafaufau ua le talau Na ua musu le fua laau Awe ae o le alofa e Fia vaai ia te oe le amio mamoe A o lau nei faamaoni Tumau pea ia te oe seia oo i le oti. Laulupe, sau ia se tautino, sou alofa o e faalilo. Mafaufau, ua le moe, talu le fia vaai ia oe. Aue ae, le alofa e, fia vaai ia te oe le amio mamoe. A o lau nei faamaoni, tumau pea ia te oe seia oo i le oti. Tumau pea ia te oe seia oo i le oti. Tumau pea ia te oe seia oo i le oti. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu o le taualuga o le galuega o lenei vaiaso o Tala Mai Samoa. Ua taliu mai i le atunuu le sailiga a le Minisita o Galuega Tetele, o lo o i ai ma le vaaia o le Faalapotopotoga o Vaa a le atunuu ma le Pulega o Uafu ma Taulaga, i le fia maua ai o se isi vaa fou lau pasese, faapea foi ona ave ai uta ma taavale mo le va o Upolu ma Savaii. O lea ua faamautu nei le aumaia o se isi ituaiga o vaa fou, o se fausaga e taua o le catamaran, mai se kamupani vaa i totonu o Ausetalia. Ua faailoa e le Minisita le Tofa Olo Afoa Fiti Vaai, le mautu ai o lea fuafuaga e pei ona manaomia ai se faaiuga a le Kapeneta. I se talanoaga ma le Minisita na ia faailoa ai o le tau o lea vaa e silia i le $8 miliona tala Amerika. Peitai ua i ai fetuunaiga ma le kamupani e ana ma ua maua ai se tau pau e tusa ma le 7.8 miliona tupe Amerika. O le tau foi lena e include ai ia le toe faiga lea ua matou mananao e toe fai ai le vaa, leaga o le vaa lea e fogafalelua me e tuu ai taavale. O le mea le talosaga la la ua i ai, ua lava la le tuu i lalo taavale ae toe fau le isi le fale fogafalelua na fau ia mea e nofo ai pasese. A ia ma le suiga uma lava e fou uma afi e fa la ia tuu ai. Ia pei o le tasi la lena o vaega o lea ia tau ai mai le galuega ona o lea ua i ai ia tatou foi manaoga o le tatou atunuu e toe fai mai ai ia nisi o vaega fou o le vaa. A o le vaa latou a o te gavaia, ia se i tatou oo foi le la, se i oo foi le tatou atunuu i lea foi ituaiga vaa le isi level i luga po a ou te feoai i ia ituaiga vaa. O le vaa lea lau Afioga i le Minisita e matau atu e fai si televave a. O le vaa lea e fai lava si saosaoa foi aua sa matou malaga atu ai i Adelaide i Wallaroo, ia i le isi foi motu na i ai, e fai lava si saosaoa o le vaa. Ia, a fua la i le 360 kilomita lea na matou o ai ma o atu i le isi uafu i le isi uafu, fua mai le tatou 26 kilomita lea, ia o le matou tilotilo ai po o le 22 25 minute e alu i Savaii, e fai si saosao i Savaii, o le vaa lea. Ae e le faapea foi la o le a tatou omai tatou tagofi fai faapena le tatou vaa. Leaga e fai si puupuu o le tatou le va lea o Mulifanua ma Salelologa. Ia e fuafua foi se tatou speed e oo ai, a maua lava le 35 po o le 40 ua tele lena tuitiitiga o le faigamalaga a le tatou atunuu i le va o Mulifanua ma Salelologa. E fia ni taavale e mafai ona ofi ai pe a kasi nei le fogafale e faaaoga, ae fia se pasese? A kasi le aveese fogafale la e tatou te maua lava le 60. A, 60 taavale laiti foi ia e le, aua e i le matou tilotilo e le matou te le faaaogaina le vaa lea mo ni loli ma ni tulaga faapena leaga o le vaa e, o le vaa foi lele mo pasese. Ia ma le tulaga foi lele o le tulaga mama e tatau ona faaaoga faapitoa le vaa lea mo le mamalu o le atunuu. A o pasese i le taimi lenei, aua o le vaa i le isi side e fogafale, le isi side o le vaa e fogafale tolu. O le fogafale lona lua e i ai ia la i ai i le taimi lenei i le fausaga o le vaa la i ai po o le 300 pasese. Ia, e i ai ma le cafeteria i totonu po o se faleaiga. O luga i luga i le pito la i luga la e taalaelae foi lea, ia ou te iloa foi o le 200 e i luga i ina i le vaega lena. Ia o la foi la taumafai foi lele e fai lava se fale foi lea tapoleni fai falelei lava, A ia open pea luga mo mea o le makamakaga foi ia turisi, ia faapena foi tatou e fiafia e faasavilivili i luga. Ia, a faaopoopo la i ai ma le mea lea ua matou mananao e aveese ai le fogafalelua lea e tuu ai taavale, ia, ou te talitonu lava i mea ai o nofoa, ia ua maua le le a foi le 700 800 pe afai lava na o e faanofoa foi ia le tulaga la i ai. Ia ma luga foi tatou i le tatou atunuu, ia a maua lava le polokiko foi lele, a, o isi foi e fia taotooto i lalo, e faapena uiga o le tatou atunuu. A alu la faapena le tatou vaa lea, lona uiga e afe ma ona tupu le pasese e ave ai. O galuega ua amata faagasolo i suiga o le fausaga o le vaa fou o le a faaopoopo i le tautua vaa o le Malo i le va o Upolu ma Savaii, ua fuafua ai po o le faaiuga o masina o Iuni ma Iulai o le tausaga fou e taunuu ai i lo tatou atunuu lea vaa fou. Ua toafitu tagata i lo tatou atunuu ua faamaonia nei ua maua i auga o le faamai o le talevivini po o le whooping cough. O le aofaiga ua aofia ai ma le pepe fitu vaiaso na muamua faailoa e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaiaso na tea nei, ma ua logoina ai nei e le Matagaluega le atunuu e tusa ai o le pipisi o lea faamai. I se pepa o faamatalaga mai le Soifua Maloloina, ua faailoa ai o popolega ona o le faamai lenei e pipisi. E faigofie ona pipisi mai le isi tagata i le isi, aemaise lava i nofoaga tumutumu ma vaapiapi. E pipisi ma feaveai e le ea pe a tale, mafatua, tautala, aemaise foi pe a pipii ni siama o le tagata ua aafia i luga o le laualuga o meaafale ma mea faitino o lo o faaaoga. O auga po o foliga vaaia o le talevivini, e aofia ai le tale, tafe ma mamafa le isu, fiva ma faasolo ina malosi tele le tale, tale ii ma oo ai ina faigata ona manava, faasuati ma pepe pe vaivai le tino. O so o se tagata e aafia i le faamai. Peitai ua faaalia e le soifua maloloina, e pito sili lava ona aafia gofie pepe, faapea alo ma fanau laiti, o tinā ma tamaitai tō, faapea ma i latou e i ai isi gasegase tumau. Ua talosagaina ai le mamalu o le atunuu e utagia ma mataitū lelei auga ma foliga vaaia e pei ona taua o lenei faamai. O i latou o lo o i ai popolega e vave ona aafia gofie ma tigaina, o alo ma fanau e i lalo ifo o le ono masina le matutua, faapea tinā tō ma i latou e i ai isi aafiaga po o gasegase tumau e pei o le ma'i suka, kanesa ma isi. O lo o galulue le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia mataitū lenei faamai ma mautinoa o lo o faamauina ma maua fesootaiga ma i latou ua faamaonia ua aafia e aofia ai i o latou aiga. O lo o faaauau pea puipuiga o le fai lea o tui puipui o le fanau, o lo o agavaa i le tui puipui o le talevivini, ia ma o lo o faatino foi i so o se falemai, faapea ma faalauiloa o lo o faatinoina mo puipuiga lautele. E tolu vaa fagota o le kamupani o le Apia Deep Sea Fishing na faatamaia i le malaia po o le afi i le faalavelave na tulai mai i le motu o Savaii, a o taula ia vaa fagota i le uafu i Salelologa. Ua faailoa e le Pulega o Uafu a le atunuu, o lea ua i lima nei o leoleo le faalavelave mo suesuega, ma ua silasila foi le Pulega o Uafu ma Taulaga i ana mea pueata i luga o le uafu i Salelologa e ono mafai ona iloa ai se gaoioiga na mafua ai le faalavelave. O le taimi nei, ua i lalo o le vaaiga a le Pulega o Uafu ma Taulaga Vaafagota o le kamupani o le Apia Deep Sea Fishing, ma ua le o toe umia e lea kamupani mai Saina. Ua faaalia e le Minisita o Pulega o Uafu ma Taulaga i se talanoaga i le Aso Lulu o le vaiaso nei, e tusa ma le $300,000 se tupe o lo o nofo aitalafu ai lea kamupani i le Pulega o Uafu ma Taulaga le Samoa Ports Authority. Ua momoli ai le faafetai foi a lea auaunaga a le Malo i le Matagaluega o Leoleo, o le Vaega o le Tinei Mu ma Galuega Laveai i Savaii, faapea le aufaigaluega i le uafu i Salelologa, aemaise foi le mamalu o le afioaga o Salelologa i le galuega na fesoasoani ai e titina le afi. Ua faailoa nei e le Pelesitene o le Malo o Saina i le feiloaiga ma le Taitai o le tatou Malo i le vaiaso nei, e le aiaina e lona Malo pulega a isi Malo. Ua faailoa ai foi e le Pelesitene o Saina e pei ona lipotia ai e le vaega faasalalau a lea atunuu le China Daily, na ave ai ma le faamalo a le Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, i le alii Pelesitene ona o lea tulaga. O Samoa le tasi o atunuu o le Pasefika na muamua faipaaga ma lea Malo talu mai le tausaga e 1975 ma o lo o faaauau pea. Ua faaalia le lipoti a le China Daily, o le saunoaga a le alii Pelesitene o Xi Jinping, na ia faailoa ai o fesoasoani uma a Saina mo atunuu e pei o Samoa, o se faailoga lea o le fia fesoasoani ma lagolago atu i taumafaiga o atinae o isi atunuu ma Malo, ae leai ma ni manoa o tautau ai i tua o ia galuega fesoasoani. O lo o faailoa foi i lea lipoti se vaega o le saunoaga a le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma le Taitai o lea Malo, na faailoa ai e le Afioga a Fiame, o fesoasoani uma a lea Malo i le Pasefika, e leai ni aiaiga faapolokiki o i ai. O feiloaiga a Taitai o Malo e lua, na taualuga i ai le 9 aso o le asiasiga taualoa a le Taitai o le Malo Samoa i se valaau faaaloalo a Taitai o le Malo Saina. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 833 2223 po o le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Ua faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala, ia, mai lenei foi afiafi o lona aso Faraile, ma o le taualuga foi lena o le tautua le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia i sona faaopoopoga, ia, o le tuufaatasia o tatou tala ma le faasalalauina ia o tatou tala mai lava i le aso Gafua, ia se i paia mai foi lenei aso Faraile i lona toe faafofoga i ai o le tatou atunuu i le taimi mulimuli, ia pei ona i ai le tautua le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia ia i lenei foi vaiaso. Momoli atu ai foi le faafetai i le susuga ia Autagavaia ia mo le tuufaatasia o tatou tala aua lava ia le faafofoga mau o le tatou atunuu i mea o lo o tutupu i laufanua o si o tatou atunuu o Samoa, ia a o i ai tatou i feau ma galuega pei ona masani ai. Ofa alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame, ia ma le tautua faaauau pea le Radio Samoa 1593 Amo, ia mo le faaauauina o le tatou tautua pei ona i ai, ia le manava o feau ma galuega a le tatou atunuu i lenei aso Faraile, le gata foi lea o nai fanau i le faaiuga o aoaoga o lenei foi vaiaso. Malo faafetai, malo le onosai, manatu e le o se galuega faigofie. Lou alausu i le taeao, le gata i le tapenaina ia o fanau i aoaoga, tapenaina o le lunch, le gata foi lea o le momoli ma toe piki, ia aemaise lava foi o lou alu e ave le toeaina ma le lomatua i o latou appointments i fomai ia, ma nisi vaega pei ona manaomia ai, faapena foi lou pisi i au feau ma galuega pei ona i ai. Malo le onosai, malo le finau, ia malo foi le tauatai o lenei atunuu, ia tatou te pisi faasoloatoa. Masalo o le taimi lenei, pe a faapea e te le o faigaluega po, faatoa maua ai sina taimi e te malolo lelei ai, ia ma faasolosolo mafaufauga po o a nisi tulaga e tatau ona faatino mo le faaiuga o lenei vaiaso pe a faapea ia e le galulue. Maua foi se taimi e malolo lelei ai ma mafuta i nai matua aemaise o nai fanau, talatalanoa po o a ni vaega mo le Kerisimasi ia ma le tausaga fou. O lea ua tatou aulia. Ia koe pau foi angi o le aso lenei masina taeao aso a vaiaso fou foi tatou patu i le masina fou. Ia ma faaauau atu ai lava galuega masalo. O nisi o i latou, e 2 vaiaso lea o le a toe faigaluega pe 3, ona malolo foi lea i le 4 i le 5 vaiaso. A, ia a o matou ia e le malolo ai masi, o le a galulue pea, galulue pea, o pea e galulue. Ia pe a faapea o le tulaga lena, o le a i ai tatou ia i le le malolo i taimi o aso malolo pei ona masani ai. Ui lea, o le amataina o le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi, ou te sau nei i le matou ofisa faasalalau, ua leai ma nisi. Ioe, ua leai ma nisi. Ia o au tama ia masani na fai na faaauauina le matou polokalame e tau i le 7. Ou sau koe a matou masini ma matou camera ia e fepulafi atu ia te au, a ua leai ma nisi. Faapea sole, pe i ai se mea ua tupu i le matou au galulue, ua, aemaise lava la le pealua lea ma te sosoo, a. Ke sau ua faapea sole, ia ua faapipii foi apaau a kama sese ae o a. Ia o a la, o a la i ngā o. Io. O ke mauaga foi a o kou se kaimi. Ia, kou faapea foi la ia lea o le alu e, a, e le iloa, ioe. Ia e faifea ma faaaoga aso ke le iloa po o koe i ai ni aso ma'i o kokoe ke pau a koe o aso oki mea ia kokoe. Ioe. A tulaga la lena, o lau ke sau fiafia ma ke sau faatalofa i au kama ma ou fai atu e malo le galulue, au ke sau ua leai ma nisi. Faapea ia lelei, e ese foi le magimogimo o nei tamaiti tiga na ao ae magimogimo. Ui lea, I ngā alo ia e fai outou faiva o le faaiuga o lenei vaiaso, o ke mauaga a outou se taimi. Alright, tatou see mai loa se vaaiga i le tala o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu, le faaiuga o lenei vaiaso e faagasolo i ai au fuafuaga, ia, aemaise o polokalame faagasolo, ia, a nai mafutaga, ekalesia, ia, ma nai aiga o lenei foi vaega o le vaiaso, aemaise le faaiuga o lenei vaiaso. Tala o le tau mo tatou i le aso, lagi lelei le tulaga o le tau pei ona i ai le tala o le tau mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. 22 tikeri lona mafanafana po o lona vevela 18 lona malu pei ona i ai lagi lelei le tau mo tatou i le aso. Aso a taeao, tulaga foi na o le ia le tala o le tau mo tatou i le aso a taeao, lagi lelei le aso a taeao, 21 lona vevela faatulagaina 15 lona malu mo tatou faagasolo atu i le aso sa. 22 tikeri lona vevela, ia 19 lona malu mo tatou faagasolo atu i le aso Gafua fai mai 19 tikeri lona vevela, 11 lona malu pei ona i ai tatou i le faaiuga o lenei vaiaso faapena foi ma le amataga o le vaiaso fou. Sauni se faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, lagi lelei le tau mo Samoa, tumau pea lona vevela i le 30 tikeri, 28 a lona malulu pei ona i ai, ia po o lona maualalo pei ona i ai le malu mo le tatou atunuu o Samoa. Tumau pea lapataiga mo timuga i nisi o vaega faapena foi le tau faatautau le tala o le tau mo tatou le tatou atunuu o Samoa, a o tatou aga atu mo le faaiuga o lenei foi vaiaso. Toe see mai se vaaiga le tatou tala o le tau, gataifale o le tatou atunuu, taimi nei e fiafia foi tatou e o fagogota, ia maua foi sina time out mai feau ma galuega, ia ona oo foi lea o le gā ofe ma alaalaa atu foi le gā makafaga, ia e togi ai lau ofe ma e vaivai ia, ia aua foi sina ia mo le taumafataga a le toeaina ma le matua. Gataifale o Aukilani faamauina le 18 minute tali itula e 8 i le taeao, sua le gataifale o Aukilani 17 minute tea i le 8 o le a faapena ona toe pe atu ai. Onehuga faamauina 1 le minute tali itula 11 i le taeao, sua le gataifale o Onehaga maumali atu i le 24 minute tea 11 i le po a nei. O le gataifale o Manukau Heads ia po o le vaega lea matou te faasalalau atu ai, 28 minute tea 10 i le taeao, sua le gataifale 7 minute 11 i le po a nei, o le a toe sua atu ai le gataifale mo Manukau. O le nofoaga o Faaseega, Muriwai Beach le faamauina 19 minute tea 10 i le taeao, sua le gataifale maumali i le 16 minute 11 i le po a nei. O le kalena, ia, po le kalena o le faiga faiva, pe a faapea o lea te sauni e te alu i te fagota, ke le iloa po o le a le kami o le taimi o le gataifale, a, na ua uma ona tau atu le taimi e sua ma le taimi e pe ai. A o le vaega la lea lau taga avatu ma oe, o le nofoaga e tele ai i'a. E oo i loli ma vaga, o sea, o kuikui, o kugage, a, ia o oyster, o mussel, e maua uma. Fai mai so o se gataifale le fai mai, mai le aso, lagilei le aso, taeao lelei, aso sa lelei, ae le o tatou e fagota e o i le lotu. Aso Gafua ma le aso Lua o le vaiaso a sau beautiful pineapple. O le tulaga na ua i ai le tala o le tau ma le gataifale, kalena o le faiga faiva mo tatou. Ripotia mai le ofisa vaai tau. Ia, i Aukilani faagasolo i ai au fuafuaga o le faaiuga o lenei foi vaiaso. Tala o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu, kalena o le faiga faiva. Ripotia mai le ofisa vaai tau i Aukilani. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua le o uila fasia, a o le emo o uila lelei. Ia pe faapea foi, ua le o ata fasia, ae o ata o le manuia. O le mau e faapea le tala sa i le tolotolo o Utufiu i le nuu o Vaiafai i ʻIva, le tagata igoa ia Tagaloa Tumanuvao. Ua leva ona saili e le Fale Safune se auala e taofi ai le puapuagatia o tagata o le nuu, ona sa fai foi lona aso i tagata. O taimi uma lava e emo ai le uila i le tolotolo lenei o Utufiu. O i foi e iloa ai e tagata, a, o le a i ai foi le tagata o le a fano lona ola e fono ai le ava a Tagaloa. Ona oo lea i le tasi aso ua alu ai le tiugamalie a le nuu o Tagaloa Tumanuvao ma lona auvaa e toavalu, ia ma le vaa o le Fale Safune. Ua leva le aso ma ua vaivai Tagaloa ona moe ai lea o le alii, ua matua gase lava le tofa a le alii. O le masele lena na feosoi atu ai loa le Fale Safune ma tulei loa Tagaloa i le sami, tulei atu ai ma lona auvaa. Na feausi ese Tagaloa ma lona auvaa ma ae i Falelatai. Na toe ae manuia le fua a le Fale Safune i Vaiafai, ae ua tiai ai Tagaloa ma lona auvaa i le sami. O i ina na uma ai lea o lenei mala na pologa ai le nuu o Vaiafai. A emo faalausosoo la le uila ona alalaga lea o tagata ma le fiafia, ua emo le uila lelei, ua le o ata fasia, a o ata o le manuia. Upu e masani ona fola ai saunoaga, ia, po o fetalaiga e feofoofoai ai le viiga o le Atua. A e tu maualuga lava le viiga o le Atua. Ua tafia pipii ae i le la ma faasou ane i atulagi aua o lea ua emo le uila lelei tuanai ata fasia ae fotuai ata manuia e pei o le fetalaiga i le falesafune. Ia ia manuia lau faasouga Samoa i lenei aso. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le faaopoopoga lena o le tatou polokalame o mau faa-Samoa moni i lenei foi vaega le afiafi mai le taualuga. Ia o le tatou polokalame ma le tautua susuga ia Asiava Atonio Tuipea i lenei foi aso Faraile atoa ma lenei vaiaso. Ia pei ona i ai le tatou polokalame lena. Faafetai le susuga ia Asiava mo le tuufaatasia o tatou polokalame lena. O le mau faa-Samoa moni, ia mai lava foi le aso Gafua seia paia le aso Faraile vaiaso e taitasi aua ne i misia le tatou polokalame lena. Ia e tele mea taua ma mea aoga e te maua ai ia mai luga o le tatou Radio Samoa 19 A. Mo faafetai atu foi se uso ia Asiava Tuipea Atonio mo le tuufaatasia o le tatou polokalame mo le faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Sona faaopoopoga le aso Gafua o le vaiaso a sau. Say hello and faatalofa to Sam Kauseni all the way from Zambia. Africa, malo. Pelenicio Savale, malo le soifua manuia. Faafetai le faatalofa mai a Melia Mikaele. Faatalofa atu foi si uso ia Pile Neliko le mafuta mai, Vitale Faleniko Alaivaa. Soifua manuia le gata foi lea Lino Sulusi. Talofa, faafetai le faatasi mai le tatou tautua i lenei afiafi. Nai faafiafiaga sui mo tatou i lenei foi afiafi i le maea o feau ma galuega a le tatou atunuu. A faapea na te faafofoga mai luga o le auala, malo le onosai. Ua alu foi lenei aso i feau ma galuega, faifai lemu lou sa. Ia, ina ne i te i foi ua afatia le faigamalaga i maota ma laoa, ia, ua uma foi feau ma galuega o lenei aso, malo le galue. Ia, le gata foi lea o i matou lea ua feagai ma le galuega o le po, ioe, galuega o le po, po o le sifi po, ioe, po o le night shift, a. Faifai lemu, faamoemoe sa lava sau malologa o lenei aso. Ia, faamoemoe e le i faia sau saveuveu foi lele, saveu i luga, saveu i lalo, saveu i luga, saveu i lalo. Ma leai ai lava ma se taimi e te moe ai ona o le malosi o le saveuveu. A, ia, faamoemoe la na e te alu e te galue. Ia, ua lava sinau malologa o lenei aso aua feau ma galuega, ia pei ona i ai tatou i lenei foi afiafi. Faatalofa si ou uso, Dr. Magele, le mafuta mai le tatou polokalame, faatalofa atu foi i au mai, ioe. Doctor, ua ese le tulaga lea ua oo i ai ou aao. Ua vaai atu tele na gasolo atu le itupa vaivai ia te oe ona o le lelei tele o ou aao. Lona uiga, o se tasi o le a toe vili mai moomia doctor se fomai, o le a ou le toe taua i ai Doctor Magele. Io. Ua vaai atu la a tele ia Doctor Magele gasegase. Ah. A fai mai doctor la matua koe malolosia gasegase ia na alu i ai e fofo. Ah. Matuai koe malo kiʻaʻa ma ia nga o ia Doctor Magele. Ae pau lava le mea ua ou tau vaai atu pei ua tau gasegase ea Doctor. Doctor, ua aga inu au fualaau. Io. Inu au fualaau nei te i ua e gasegase. A o lea e pisi ia ia lou maota gasegase i lenei foi vaega na fefe le tele tele o au mai sole. Ioe. 27 minute o te alu fitu mai ana tatou faafiafiaga le mau Pacific Club, fai sina tatou faamalositino. Tala laulaina mo le faamanuiaga na aso fanau ma le aso soifua. Tasativa, mafuta mai Campo i Ausetalia, toeaina o toeaina Leaupepe. Ioane Tinoga, ia le gata foi le Luisa Fuimaono, Faasavalu Pai Taanu, malo soifua manuia. Amelia Cecilia, malo soifua manuia, malo le galue. Ia, Rita Togiatama, talofa e. Faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Faamanuiaga ma alofaaga o le aso fanau ma le aso soifua mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi 29 Novema 2024 pe a faapea o le solo aso soifua. Ia, na e valaau mai ia te au ma faamanuia lou aso fanau luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel, maua ai foi lou avanoa. Ia, ma le tatou email o le onair@radiosamoa.co.nz te maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, pe a faapea o le so, lou aso fanau. Tatala le tatou laina mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua 377 1593 lau laina lea ua avanoa mo oe i lenei foi afiafi. This is your celebration. We in celebration. Tatou laina o matala mo oe lenei afiafi, talofa le tatou valaau. Alofa Sau. Soifua manuia Hope, a mai o nei afiafi. Manuia i le alofa o le Alii. Ae a Malo. oe? Ia manuia foi ia i le alofa o le Atua, ua lava Faapea asia fai mea le e. isi kou polokalame ua le ua le tautala mai le aualii A na ia le vaku tiute fai atu le kala o ke sau nei ua koe o mako masini ia kuku atu ia ua le iloa po o fea ua o i ai le pea lua ngai i. Ai vai le leaga o amio ka miti. Ara ua manga o fai ai o ngi koe sau se isi. Ioe. Ia ngā. O ai loa ma o ai. O ma o ai se mea e faigaluega ai. Vaai, vaai, Ioe. si ou tuagane foi sau. O ke le i vili atu le saeaga, o vili atu po o le a le numera i le fomai. A o ka i ki ngā alo ka O le kauau. ke iloa oe. Ia. A e alofa. Si le lou alu i oe i lau fomai faleaga. O lou ka kauau a fiololo. O oe o oe ngā savali. Ai o mange fo fo kua. Auangi e se se a i le fomai o fomai. Po le koe ngā fomai lea po anga ma anga me fai mai. O kele koe ka ua foi se si lau fomai. Lau vaai atu lau fomai ua kele le ikupa o ka maikai. Oh, Eh. ia mai ka ke fefe foi la e ala ku lau fomai. Alofa atu. Alofa atu o faafetai le faatasi mai. Victoria Faatea moomooga alofa ma faamanuiaga mo le tinā peleina ia Ruby Paulo Magele. Faafetai i le aga alofa ma le agalelei o le Tama i le lagi, ua mafai e oe le tinā ona aulia mai le 73 tausaga o lou soifua. Alofagia pea lou soifua e le Atua, taumamao ni mai o latalata atu ia te oe. Ma ia maua pea e oe le tinā le malosi faafouina i le tele o aso o totoe o lou soifua. Alofaaga mo oe le mavae mai lau fanau, Lua Toloa, Vai, Vaiafu, and Victoria, John, Imelda, Wesley, your grandchildren, Natalia, Jonathan, Ellie, and Baby Carter. Ae faasilisili ai alofaaga o lau manamea o Fualau Sililo Paulo Hunter o Magele. Happy birthday Auntie Mama. Manuia tele lou aso fanau ma lou aso soifua i lenei foi afiafi. Talofa! Malo soifua. Soifua manuia. Ia, faamanuia koa le aso fanau o le FAST o le nei, faamolemole lava sau. Ia, lelei. Manuia le faatausaga. Ia. Alofa atu, faafetai le valaau mai, manuia nei afiafi. Ah, lelei koe avanoa le tatou laina i nai sekone ia totoe, ia ona mahea ai foi lea o le tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Loa ke vaai atu i isi aso fanau ia i Ia soga lave la o le aso fanau ananafi. Ah. Ia la taatia pea i i, taatia pea i i le aso fanau lea se i ai se taimi ona ah, ia tasi mea leaga lea ua uma ananafi, o tatou lea ua i le aso fou. Ah. Ia lelei, a toe i ai sau aso fanau i lenei afiafi o lo o avanoa le talaina mo oe. Ia i nai sekone o lo o totoe ona maea foi lea o le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Ia lelei, masalo lana o le pau lana nei e tatou faamanuiaga ma alofaaga mo tatou i lenei afiafi. Ia, o aso fanau ma aso soifua i latou uma lava ua aulia mai le aso, tou aso fanau ma aso soifua, o lau tatalo ma le matou tatalo i le Atua, agalelei le Atua ma toe faaopoopo nisi aso se tele mo outou uma lava. Ia, le gata foi lea, o le a se taimi e faapena ona feagai le aiga ma le faailogaina o lou aso soifua, talo i le Atua, ia maua nisi aso se tele mo oe i lenei foi vaitau o le tatou i ai. Mai le Pulega ma le Aufaigaluega Radio Samoa 1993 Amo. Happy birthday to you all. Manuia tele o tou aso fanau ma aso soifua i lenei foi aso Friday. Wa uiga a mea uma i lo'u taofi. ta folau Na ta faasoa i le alofa Talanoa i manaoga Tagilele ma logo tino lagona Ou te le fia faamatala Te le iloa le mafuaaga Ou te le iloa ai na lava Pe a o faatali Le nuu o faatali Ae afai la ava ae alu a alu le toe fetaui Le nuu o faatali Ae o le faatali Pe o one one oi ae momoe i amo le sami Na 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 Yeah, baby, you're staying on my mind all day. I'm still waiting for a phone call one day. I just wanna know ya, baby, just show ya what kind of love I can always give. I waited so long for you, baby, you're making me wait all day. Ain't no other girl that I want. You're just you and me right from the start. Just one chance to be your man. Yeah, yeah, yeah. To be your man. Pe a o faatali Le nuu o faatali Ae afai la ava ae alu a alu le toe fetaui Le nuu o faatali Ae o le faatali Pe o one one oi ae momoe i amo le sami Na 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 Faalogo foi la oe kala le you're bad enough. Faalogo lelei mai ala oe si oʻu au O loʻu alofa ma ou lagoga e faavavau Oi ae pagā o lenei ua le kaulau Sa ou faatali ai pe kai ke le i sau Na kuʻu fesili i loʻu loko pe aisea Pe mafua ona o aʻu e sau mai kua Po o lau vaai ou lavalava e palapala Ai ona e nofo le fale o si aʻu kamā O aʻu ka ale ofo ale vavega ua e i ai O aso uma i le Facebook e na o lou live Ae aʻu vili aku ae leai sau kali mai But that's alright Vaai le nuu i le fia i ai. Fai mai o manu lele felelei ma le fiafia Ae sili Ae fe mai e sili ai taua Alu ia oe ma le fiafia Ave ma oe lou alofa lena Pau o lau tatalo ia e manuia Pe a o faatali Le nuu o faatali Ae afai la ava ae alu a alu le toe fetaui Le nuu o faatali Ae o le faatali Pe o one one oi ae momoe i amo le sami Pe a o faatali Le nuu o faatali Ae afai la ava ae alu a alu le toe fetaui Le nuu o faatali Ae o le faatali Pe o one one oi ae momoe i amo le sami Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu totogi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars.nz. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. Radio Samoa. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati 18 minute na talo le valu talo valu o se faaopoopoga o le tatou polokalame pei ona masani ai aso Faraile le talo valu na ia tatou polokalame o le tatalo mo oe ia aua foi latou feagai ma gasegase o le tino ia ma nisi o faafitauli ia pei ona i ai le soifuaga nei o le tatou polokalame la lena i le tao le valu ia i le afiafi o le aso. Faatalofa atu ia Angela Finai, malo le soifua manuia Angela, faatalofa atu foi ia Daro Taamai le mafuta mai, Tusa Gasologa, faafetai le faatasi mai, Rita Togiatama, Cecilia Tuigamala, le gata foi le faatalofa atu ia Sati Tiatia Tanielu, malo le soifua manuia Sati, faafetai le faatasi mai le tatou polokalame. Ulalia Leala Manua, malo le soifua manuia le faatasi mai le tatou polokalame, manuia lenei afiafi Ulalia. Ia, le gata foi le faatalofa atu Solomona Taro, malo le soifua manuia. Ia, ma si vaega le mafuta mai lenei afiafi le tatou tautua. Alofa tele mo outou, faafetai le faatasi mai lenei foi afiafi. Na ia tatou faasilasilaga faalauaitele a o le itaina le valu, ia o le tatou polokalame o le tatalo mo oe, ia pei ona i ai le tautua Salome Mitro Moe, le gata foi lea o le tina ia Talosaga Saiuli Pulitiu Atoa, pe a ta le valu o lenei foi afiafi. Tatou faasilasilaga le ua taunuu mai. O le tusi o le vao filifili ma le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai le faiga o faalavelave pei o faapoipoga, o maliu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga e te maua ai e $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue i Manukau e maua ai mo nisi faamatalaga valaau i le 262 1593, 262 1593 pe tanai ange i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka ia aua foi ia le Kerisimasi ma le tausaga fou o faiga meaalofa ia manaia foi le tatou tusi lena fai sau meaalofa. Itumalo Siumu, ou te le toe seu tafiliina le naa. Faigata paia ma sa o Samoa i Aotearoa nei, tainane paia silisili o le Atua i so o se fata. Tulouna Samoa le atunuu pele. Mo le silafia e si o tatou itumalo ua maea taaloga na malaga mai ai le tatou au a le laumosooi mai Siumu. Ia, ua le tau ia lau o le faamoemoe i se ipu e ui ina mafolafola, ae ua lava lea mo le tapuaiga a Samoa ma le tatou a tatou i Niu Sila nei. Faamalo le taaalo faatausala ua e sii lava ia le maota i luga le tatou itumalo e valaau i le agaga maualalo lava. O le a faia le tatou pōtau mavae ma lo tatou au ona malaga lea i le aso 3 o le masina fou 2024. Talosaga o le a se foai e te tauaaoina talia i le agaga faafetai. o lavalava ma so o se mea e talafeagai mo nai tama ma le ofisa, susu mai le hola le Otāhuhu Club a le afiafi o le aso Faraile nei, aso 29 o Novema i le tā o le 6 i le Old Club Hour Street i Otāhuhu, valaau atu ai i aiga uma, uō o e alolofa i lenei nuu, tatou toesea nuu potopoto. Mo nisi faamatalaga faafesootai atu Uu, Talae, Tulapou, ia Olo i le 027 269 7426 ma le faaaloalo tele lava, Tofaeono Tupuola Lafi Itula o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. La ua leva ona aono le tatou faafiafiaga lena, ia aua foi sinai meaalofa mo nai tama, ia pei ona tauaveina le igoa o le itumalo aemaise le tatou nuu o Siumu e ala le le taituafitu e le i mamao ia ona maea atu pei ona i ai i Aotearoa nei. Mafutaga Vaiala i le Vaimauga. Mo alo ma tama fanau a Vaiala i le Vaimauga. E faamanatu atu le tatou fono mafutaga i le Aso Toonai nei 30 11 2024 i le afa o le 9 i le taeao i le maota o Mauga Lagafuaina Jason 109 Hillcrest Road i Papatoetoe. Manatua mai lau lafoga faamolemole soifua o Ulu Figota Aviata mo le laulau. Valaau le 021 299 5895 po le 021 357 661 ia po le 021 085 o 346 i le ava ma le faaaloalo. O le isi tatou faasilasilaga lenei mafutaga lotofaga Aleipata. O le paia i aiga Salevalasi, o le uluai sao ma le sao faapito ma suafa e puipuia si tagata, faatili ma le mauga ma le matautia o le faleatua. O le a faia le feiloaiga a le tatou nuu ma le afioaga i le Tamaitai Palemia i le Aso Faraile nei, 29 Novema, i le Matagofie Hall, 15 Barrack Row i Mount Wellington. Tā o le 7 i le afiafi, tatou te tali sua fiafia ai ma mafuta faatasi ai. Faamolemole tauaao mai lau taitai i lena aso sainia le Taitaifono ma le laulau le tatou faasilasilaga lena. Ia, e le i leva tele ona amata ia le faatasiga lena ae ua amata i le taimi lenei. Lotu faafetai mo le sitiseni Niu Sila. O le a muamua ona faapoi laau tumanu, aua le paia o Samoa potopoto, ae a le paia o le talalelei o lo o tala faa faauto ia ma faapuna paulia i Aotearoa. Malu foi, malu i le tupu i tea, aua tama o Malo Samoa i Niu Sila nei. E sausaugata lau niu o le fua, pe a pale ma malaga le, ma, le mafualii, e fiu foi e tauga faagafa le tuavao lavelave, a lea ua faolapa manu o le tuasivi. Ia ma ua tauofiofi gata a poa tu i ua tō manu kalofa e sol kua ka le iloa ngei upu. Tō manu mo Samoa i la tatou sailiga malo sa fai nei. E valaau atu ai ma le faaaloalo i le paia lasilasi o Samoa se i o tatou fusifusi laau o le tā. Ua ae momoli lapalapa o Malo i, i Fogaa. Ua atofa nei le afiafi o le Aso Faraile 29 Novema 2024 mo le lotu faafetai mo le sitiseni Niu Sila o le nofoaga e faia ai le tatou faatasiga o le falesa SISTAC 17 Gape Rowie Mangele i Aukilani i le ta o le 6 agai le 8 i le afiafi. O le a auai ia faipule ia Teanau Tuiono o suli o le Malo o Niu Sila ia ma Malo o Samoa faapea le tinā ia Falemailesa. O lenei faamoemoe o lo o feagai ma le mafutaga soofaatasi a faifeau Samoa, Fono Faufautua Samoa ma le Pacific Leadership Forum le Itupa Samoa le taeao faiva. Momoli atu lo outou soifua na tatou feiloai ai i le manuia o le tatou sailiga malo. Ia pei ona i ai, la ua amata le polokalame lena i le taimi lenei. Ia pei ona tofaina i le afiafi o le aso. Ia o le tatou lotu faafetai ina ua ae malo faiva ia o tama fanau o le tatou atunuu sa faapena ona tauina ma finauina ia lenei foi sitiseni pei ona i ai ia le 2 i le 3 vaiaso ua tuanai atu. Maulana ne tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai e ta'u lenei afiafi le ava ma le faaaloalo nisi vaega e te fia malamalama atili ai valaau mai le tatou ofisa 262 1593 262 1593 mo nisi vaega te fia malamalama ai ia aua le faafofoga mai a le tatou atunuu. Talofa Samoa, o Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Tavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live, on www.radiosamoa.co.nz. Ua gase. Ia magaloni a le ua sola E tumau mea uma i le alofa Ua e malo le feauga Ua mapu i fale matula tatiuga E ui le pogisa ma faigata Ua gafoa le ata, ua togo le malama. Ia, nai faafiafiaga mo tatou lenei afiafi, alofa atu ai mo Tina Gauaga, Melia Mikaele, Rita Togiatama, le gata foi lea Sahita Tavendila, le mafuta mai malo le soifua manuia, faatalofa atu foi. Ia, i nisi o tatou paaga, Aaron Sila si uso malo, faafetai le faatasi mai lenei afiafi, toe tu Patolo Isaako, ia, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi, faafeagaiga ia Ioane Tamalii le Pua, alofa atu Pastor, faafetai le faatasi mai. Ia, ma le tatou polokalame e pei ona i ai le tautua Radio Samoa 1593 a ua ta le valu, lea foi ua faatasi mai nai tinā ua le tatou polokalame ia o le tatalo mo oe pei ona i ai maea foi sina tatou faamalosi ma le Afioga Paia a le Atua, ia ona tatala foi lea o le tatou laina mo manaoga. Pe a faapea o i ai sou manaoga i lenei afiafi, a faapea foi o i ai ni vaega ua fetaiai ma oe, ia faafitauli o lenei soifuaga, aua ne i galo ia te oe, maua lou avanoa i lenei afiafi. Usi mai e le faafofoga o se faaopoopoga o le tatou polokalame tatalo mo oe. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Haleluia, taitama. Maumuga ia saga. Lona fofoga i lona loto, lona naunau le Atua, atu ia te oe. Pena ia te au le Atua, faatulai mai. Faamalolosi mai au. Au fetalai lau tua ia i taua i lau afioga. Blessed and a heart for people. In the name of Jesus. Thank you, Lord. E ia o umanatu, le Atua le mauga, le Atua le vanu, mua mua pea Fakafetai o le Atua o le vavau na te mau oe siia e lou leo malaga. Haleluia. E lelei, e lelei oe lou agaga. Ese lou agaga, ese lou agaga sa. Faamanu ma faafetai o le Atua o le vavau na te mau oe siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Amene, amene. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama i le paia lasilasi o le au faafofoga o lo o mafuta mai i lenei afiafi, e le gata i Niu Sila nei, a o Samoa, le Pasefika ma le lalolagi atoa. E faatalofa faapitoa atu foi i o tatou tamā ma tinā matutua. Faafetai mo lo outou soifua tatalo talitonu o le Atua lava le tali o tatou manaoga uma. Ia alo maia Samoa, o Salome Mitchell Moe lenei. Tausaga Seiuli Puletiu Atoa. Ma se faaopoopoga o le tatou polokalame, o le tatalo mo oe. Aleluia. Tausaga. Ia viia lava ma faafetaia lo tatou Atua i lenei foi afiafi matagofie. Tatou ifo ma tatalo. Amene. Lo matou Tama Paia e, o lau afio o le Alefa ma le Omeka, o le na faia le lagi ma le lalolagi, o le muamua ma le mulimuli. E te taitai i la matou auaunaga i lenei afiafi. Ioe lo matou Tama, matou te faatagisia lou alofa, faamalologa, ioe lo matou Tama Paia e, ona o manaoga eseese le Atua. Manaoga o aiga, mamao, aiga lata mai, o fanau, aleluia, o e mama'i. Amene le Atua i so o se nofoaga. O la Tavita, Salamo e 102. Lo'u agaga e, ia faamanuatia Ieova. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava, o le faamaloloina ou ma'i atoa uma, o le faaolaina mai lo'u ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale, o le e malia ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea, e faapei o le aetu. Ioe lo matou Tama Paia e, e matou te faamaualalo i lau afio, ina ia faapena ona e agalelei mai, ia salamoina foi o matou tagata i ni faaletonu o le soifua ma lo matou ola, ae matou te talitonu ma faatuatua atu. Tama, faamolemole, talia la matou valaau. Matou te manaomia le mana o lau faamalologa le Atua i ou tagata. Tama matutua ma tinā matutua i so o se nofoaga. Atunuu lata mai ma atunuu mamao o lo matou Tama. O le mea lea e lelei ai lo matou Atua, aua e leai se mea e lilo i lau silafaga. O lo matou sailiga malo, Ieova lo matou Tama. O oe e manumalo ai i matou. O la matou tatalo lea Tama faamolemole, agalelei mai lau afio. Le Atua i lenei afiafi i lau faamanuiaga, i lau upu faauuina, faauuina ai lou afine a Salome Mitchell. Le Atua ina ia alu atu ma le mana le upu e aiaina ai se finagalo, se loto po o se agaga. Aemaise foi le Atua, lau faamanuiaga, lau faauuga i le alii faasalalau o le Radio Samoa, lou atalii ia Sau Siufanua. Tama faamolemole, matou te tuuina atu foi ia le tapuaiga malu i le susuga i le faafeagaiga. Amene lo matua ia Lui Maane Ponifasio, le alii ma le tamaitai pule o lenei alaleo, ia e le galo ai foi le Atua faamolemole. Agalelei atu i susuga i faafeagaiga uma ma o latou faletua i so o se ekalesia o lo o latou tapuaia maia lenei galuega o lo o matou faia. Aua Tama, aunoa ma lau afio, matou te le mafaia lava se mea. Agalelei atu lau afio ia i latou uma. Faamolemole Tama, agalelei mai foi ia te au lau afine. Amene. Faifeau manumalo malolo o talosaga Seiuli Puletiu Atua. Faamolemole Tama, i lou lava suafa Iesu. Amene. Amene Saga faafetai. O se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, e maua mai lea i le Salamo a Tavita, o le Salamo e 141. Oh, glory to God. E fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua, ia ma nai tamai fuaiupu latalata ane, o le a fai ma tatou, ma tatou a faamalosi. O le tatalo a Tavita, ia saogalemu o ia. Fai mai, Oh, glory to God. fai mai, Ieova e, ua ou valaau atu ia te oe, ia vave ona e afio mai ia te au. Faafofoga mai lou leo pe a ou valaau atu ia te oe. Ia saunia lau tatalo e faapei o le mea manogi e mu i ou luma, o le sii i luga o ou lima, ia pei o le taulaga e fai i le afiafi. I le tele o Salamo a Tavita tatou te matauina, pe a tatou faitau ai, e taua, e, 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 e faailoa mai ai lava le toa o Tavita e tau atu i le Atua mea o lo o manaomia e ia. I lenei Salamo, o lo o tatalo Tavita i lona fia maua o se fesoasoani, ma ua tatalo fai mai, Ia vave ona e tali mai le Atua, a, mai ia vave, ia vave ona, ona tali mai le Atua ia te ia. Fai mai Tavita, ia oo atu lana tatalo e faapei o se mea manogi e mu i luma o le Atua. Fai mai o le faamuina o mea manogi a i, i malumalu ma. O se faatusa lea i tatalo a tagata o lo o sii atu i le Atua. O se manatu e faatupu manatu e faamalosi. Pe faapefea, pe faapea i tatou le pei o Tavita pe a tatalo i le, i le Atua. E le faavaivai, e le mā, a, e le mā e tau atu le mea moni o lo o tupu ia te ia. Ioe, e moni o lo o silafia uma e le Atua mea uma o lo o tatou i ai. Aisea e maua ai e Tavita le toa e tatalo ai faapea? Ioe, e moni, e moni e silafia mea lilo uma i lana silafaga. Ae o le tagata naunau e avatu ona manao, e tatalo atu, e tagi i lana ta, e tagi, e i ai lana gagana tatalo i le taimi lea o ona tiga, e oi ai le gagana lena, a saga, amene. Auā foi, ua masani o ia i le Atua, i lalā mafutaga ma le Atua vavalalata. Na te iloa, e tali mai le Atua, e pei lava o isi taimi na tali mai ai o ia i ana tatalo. Na te iloa faatali i le tatalo mo le taimi e tali mai ai le Atua. O se faa, faa, o sina faa, o sina upu e, o, o, o tatou mafaufau i ai, i le mafutaga a se tamaitiiti ma sona tinā, tuu ia a dad, a o tinā. I le tuputupu ae o le pepe fou i se aiga, o le tinā lava e faafeagai ma le tausiga o le pepe. O le tinā na te iloa le taimi e sui ai le pepe, na te iloa ua fia ai le pepe, ua fia moe. A oo i taimi o le a maua nifo o le pepe, o le tinā foi na te iloa le pogai e ala ai ona tagitagi siana tamo. Tago atu tinā ma fusi mai pepe, faamalie lona loto, po o se pese e faamoemoe ai ia, ia ma isi lava mea na te faia, ia fiafia ai siana tama. So o se mea e manao i ai se tamaitiiti e iloa uma lava e lona tinā. A i ai se mea e fefe ai, pe popole ai, e iloa foi e mama. Amene Saga? Amene. E iloa e le tamaitiiti e alofa lona tinā ia te ia. E faapena foi la la tatou mafutaga ma le Atua. Tatou te iloa uiga o le Atua ma lona alofa mo i tatou e ala i ana afioga o lo o tatou faitauina, e ala i lona tali mai i tatalo i aso ua tea. Ailoga i ai se isi o tatou e le i tali mai le Atua i se tatalo se tasi. A, i se tatalo e tasi. I le faaaliga e 5 fuaiupu e 8, onosai mai. Ua tō mai, fai mai, fai mai le fuaiupu e, fai mai, ua tō mai e ia le tusi, a, le, le faaaliga lea na iloa e Ioane, a. Ua tō mai e ia le tusi ona faapaū ai lea o mea ola e toafa i luma o le tamai mamoe, ua tofu i latou ma le kitara ma le ipu auro ua tumu i mea manogi, e mū o talosaga ia a le Au Paia. Fai mai ua sau foi le tasi agelu ma tu mai i le fatafaitaulaga, ua ia te ia le ipu auro e faamu ai mea manogi. ua avatu ia te ia mea manogi e tele, ina ia avatu ai atoa ma talosaga. O ipu nei, o lo o i ai uma talosaga a le au paia uma, o lo o i totonu, a, i totonu ma o luma tonu lava o le nofoalii, a. Manaia lea faaupuga o a tatou tatalo e faapei o ni mea manogi i luma o le Atua. Uu le, uu le fasi, fasi upu lena, o a tatou tatalo e faapei o se mea manogi i luma o le Atua. Ia o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi, tuu atu i ou autafa, a o le a tuu atu ia Saga, ua i ai le ma valaau. Aleluia. Ia faatalofa atu tatou valaau lua laina. Faafetai mo le upu faauiina a le Atua. Ai Saga. Talofa. Talofa. Saunoa mai. Talofa saunoa mai ua maua atu. Atonu o i ai ni nai, ni nai Oi, ua le taumafai mai, o le tau faalogo atu. Ia. Aleluia, saunoa mai le iloa po o lau telefoni na e faaletonu. Ia la ua i ai le isi valaau. Ia lea ua toe valaau mai le tasi tagata. Talofa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Talofa le au. Malo le soifua ia te oulua faletua ia Puletua, oi foi, Puletiu mo e Puletiu atoa. Ia. Puletiu atoa. Ia. Salome mo e Miki. Ia. Ia. Faafetai lava. Ia. Ia, faamanuia le Atua ia te oulua i le tatou polokalame i lenei Glory itula to God. Hallelujah. Ia, sa ta tia'i aoga foi i lea vaiaso. Ioe, taunuu mai le fale ua ta, ua fai sina o ta tuai. Ia. Ia, Aleluia. e le afaina e oso ae pea le la pei o le tala Amene, amene le au. Ia. Le uma le faiaso le Atua. Ioe. Ia, faafetai mo lou avanoa. Ia, o le a avatu loa ia talosaga a lenei toeaina. Saunoa ia. O manaoga masani lava. Faamuamua lava ia maua ma le fanau, ia au ma le tinā o le aiga. Ia maua foi ma'i o le tino i le tele o taimi, ia ae peitai ane, e le o tuulafoaiina lava e le Atua i tatou Hallelujah. Thank you, Lord. Ia. Ia aemaise foi o le nisi o le fanau, a oo foi ia i latou lea tulaga, ma'i o le tino. Ia ma tuuina atu si ou atalii talavou lea tuuina atu so o le tamafaiga o lona tane ia Leroy. Leroy na le galo ia. Malo Leroy. Lea ua tausaga ma masina e tolu. Na faatuputupulaia o le ulavale. O i e iloa ai le alofa ma le agalelei o le Atua i talosaga e tuuina atu i lenei tamaitiiti. Ioe. Viia le Atua. Viia ma viia ai lava le Alii. Hosana. Ia o kuiga atu si ou tuafafine i lalo i Ueligitone, o lo o maua foi o ia i ma'i o le tino e igoa ia Faafou, si ona toalua o Lisati. Faafou Lisati, ia. Ma le fanau. Ia. Kuiga atu i le tatou mafutaga tatalo i lenei afiafi, ia e faapea foi si ou tuafafine e toatasi o lo o totoe mai Samoa ia Iuliana Simone i Moamoa. Ia. Faapea si ou uso laitiiti foi o i ai lava i Moamoa ia Fogi Ioane le toalua ma le fanau. Ia. Ia ma le loaloa o le matou aiga i Samoa, o lo o faapea ona tui mai le mulipapaga i Samoa. Amene. Ia, e i ai foi le faalogona ese foi i lenei afiafi, ua lagona foi le leo i Rama. I se tasi o tama o le aiga nei ua valaau i ai le le Atua i lenei i le aso Lulu. Ia, ia faapea ona sauni atu mo Samoa i lena vaiaso fou, pe a tusa ai ma lona finagalo. Ia, o le uiga lea o tatou aua e le faapea tatou te ola tumau pea i lenei lalolagi ia Salome ma Ia, ia. O le nuu tatou, o lenei tatou te nofo lisi i lalo nei. Ia, moni E le o se tatou nuu moni, ia ae tatou te faatalitali i le valaau a le Ia ae talosia ia oo mai, tatou sauni i ai. Amene. Ioe. Ae faamoemoe tele atu ia te oulua o matou manaoga i lenei aso. Faapea foi si tama matua ia Ausilifai Nofoaga o tagata matutua. Ia aemaise o i latou uma lava o maua i ma'i o le tino o lenei aiga ma le agaga faaaloalo. Aleluia. Faapea foi si ou tuafafine tiakono le uta i Lanui ia Akonina ma le fanau. Ia, Tonina. Ia aemaise foi ia le alii lea o si ou uso lea ia ia Leasi ma si ona afafine i Niu Lini, faamanuia le Atua manatua lakou tatou talosaga i lenei po. Ia, ma le au matutua. I le o Vaipua, faapea si teinikiki lea o Fealofani i Onehaga. Ia faapea foi si tamakiki lea o Ipukau ma si ona faletua o O Oi o ai foi, ui. Tala ma tai malie, ia. Ia, manatua i latou uma le au matutua na i tatou talosaga. Mene. Ia, ma si kenge lea oe foi o loko ma faatoa toe faalogo atu foi lea i ai ua toe oo mai. Ia. Ia, o magaoga na o lenei toeaina i lenei afiafi, ua lava ia magaoga o lo o silafia e le Atua mea uma lava. Ia, Tuati. Uiga atu i le tatou mafutaga tatalo i lenei afiafi ma lou faaaloalo. Ia, Tuati Asaga. Na ua tatou iloa e lelei lava Ieova. Ia. Amene. Ia o Iesu e faavavau. Amene. E faamaoni lava Ieova. Ia. Amene, ma amene. Tama. E alofa fua ma alofa mutimuti vale Ieova. Aleluia. E faafofoga tatalo Ieova. Aleluia. O Iesu. O ana afioga a tatou valaau atu, e tali mai o ia. A o e la e faatalitali iā Ieova, o lo o faafouina lo latou malosi. Amene. Amene. Latou te siae a paau e pei o aeto, latou te femoei ae lē vaivai, e savavali ae lē tigaina. Praise the Lord. Hallelujah. Faafetai ai lea Tama. Ua matou iloa ua oo i le vaitau o le soifua o le toatele o i latou o e na tolaulauina ai lou atalii. Ua vaivai le savali. Aleluia. Ae peitai, i totonu o le mafaufau le loto ma le agaga, aleluia, a mafaufau atu ia te oe, o lo o soifua pea lau afio. Viia ma viia o Iesu. E maua ai le fiafia ma le olioli. E lagona ai le malosi fou. Amene. Amene. E lagona ai e ui lava o lea e mau i nei i Niu Sila ae po o fea lava lea e taua mai ai ia tulaga ua oo i ai le aiga, e au lava i ai le alofa. Ia. Aua foi e le pupuu aao o le Atua, o lo o tatou tuuina atu i ai ia o tatou manaoga. Ia aemaise foi o le faamalologa, o faamafanafanaga. Faafetai lo matou Atua, e ese lou faamaoni. Praise God. Aua o au nei, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou, o la le Atua lea. O manatu i le manuia, ae le o le malaia. O lo o fetalai mai ai Ieova, fai mai, e foaina atu ia te outou le uiga e i ai le faamoemoe. E ui ai na oti, e i ai lava le faamoemoe. Aua foi o le ua oti o ia Keriso, e i ai le faamoemoe i le ola e faavavau. E le o le faamoemoe ea lea lea tatou te tausinio nei i ai. E ui lava i mai ma puapuaga ma tiga tama, ua matou tutū faatasi ma lou atalii i lenei afiafi. Suafa manumalo Iesu Keriso, muamua ia i laua ma le tinā o le aiga. O i laua o lo o tutū mai le foe, ae le gata foi i lea, o lo o tutū mai i le taulogologo. Aleluia. Taulogologo ane, taulogologo atu, taulogologo i totonu o le aiga, a ua sili ai ona la taulogologo atu manaoga o le aiga lenei ia te oe lo matou Tama. Tama, faafetai tele lava e te faafualoa lona soifua aemaise foi o le tinā toe faamalolosi ia i laua. Ina ia faia pea i laua lenei tiute i totonu o le aiga ia tutupu ae nisi o mulimuli mai e mafai foi ona latou faia lea faataitaiga matagofie. Aua o ai matou te o i ai? Viia ma viia. Aleluia. Ua na o oe lava le Atua. O le mea lea e lelei ai lau afio, e te le tulia lava so o se tasi e alu atu ma le faatuatua ma le faanaunautaiga ia te oe, o lo o i ai le pule ma le mana. Amene. E o la matou tatalo le Atua. E le mafai ona matou taua uma atu o latou suafa, auā o lea ua uma ona tautauina mai e lou atalii, o uso, o tuagane, o fanau, o tamā ma tinā matutua. Aleluia. O matai o le aiga le alii e, atunuu mamao atunuu lata mai, so o se mea o lo o latou oaumau ai, Tamā, e talitonuina ua matou tutū faatasi. Aleluia. Ma lou atalii. Aua o le mea e i ai le toalua po o le toatolu e valaau atu ia te oe, e te faafofoga lava ma talia mai. Le Atua faafetai tele le suafa manumalo Iesu Keriso o lo o i ai le pepe a lenei aiga. Ia, o, o le alii lea o E tu, Leroy. ia, o Leroy le Atua. Avea lenei, lenei tamaitiiti o se tama e, e fai ma faamanuiaga e fiafia ai o latou loto. Amen. Amen. Aleluia. Aua o le fanau, Ia. o le tofi lea mai le Atua. Amen. Tala la le Tusi Paia, amuia i latou e ua maua. Ia. Tama, faafetai tele lava le suafa manumalo Iesu Keriso le Alii. Ia faapena ona faauuina le tama lenei i so o se taimi e tautalagia ai e lau afio. Pe tautala i mea o le aiga, pe tautala i mea o le lotu, pe tautala le Atua i lana fanau. Tama, ia i ai le faauuga fou a lau afio. Faamanu ma faaneeneina lou suafa Iesu. Amene. Amene. Le au ma Lili. Ia faafetai tele lava ia te oulua faletua mo le talosaga mo ia lenei afiafi. E le masalosalo foi le lotu. Aleluia, tama, faafetai. Tatou tuuina atu i le Atua ua avea lava oulua ma sui vaaia o Glory to God. Thank you, Lord. Ia o le pau lava si a matou tatalo faafetai alofa i le Atua ia faatumu la ulua utu. Aleluia. Ua le tautuaina o lona finagalo mo i matou o lo o fia maua se fesoasoani. Amene. Ia o le tatalo lea e tuuina atu ia te oulua i lenei afiafi. Faafetai lava. Maea foi le tatou fono tatalo taliu i maota ma laoa. Ia. Puipui aao alofa o le Alii ia te Amene. Faafetai tama. Ia taunuu ma le manuia. Faafetai lava. Ae faafoi le viiga i le tatou Matai o le lagi. Ia o le matou tala atu lea ma le agaga faaaloalo faafetai. Faafetai lava. Tele lava. Ia. Tai le au ma Lili manuia tele. Fa soifua ia. Aia soifua. Fa soifua. Aleluia. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Malo lava le onosai a ke o kovo faletua. Ia, saunoa ia. O le vengi kula koe molemole koe o ka o ka lima ma o ka vae ia le o koe oso faamolemole. Ia, o Iosefa a. Tatalo le faamalologa faamolemole. O Iosefa lea. Ia, okay. Faamolemole lava. Okay, Iosefa. Ia, o lo tatou faamoemoega lava, o lo tatou talitonu se i faitau le Afioga a le Atua e faaopoopo i lau, i lau, i au, i taimi o lo o e faitau ai. Fai mai, fai mai le Afioga a le Atua, Ou te vivii atu ia te oe ma lou loto atoa. Vaai, o lea e te manao mai i le, e te manao mai i le, a lea, o lea te i tatou vivii muamua. Ma lou loto atoa, ou te fai pesega ia te oe i luma o Atua. Ou te ifo i lou malumalu. A, fai mai, o le aso na ou valaau atu ai ia te oe, ua e tali mai ai ia te au. Na e faateleina ai le malosi ia te au. E faataunuuina e Ieova o mea uma mo au. Ieova e, e oo i le faavavau lou alofa, aua e te tuulafoaiina le galuega a ou aao. Ieova o au lo matou Tama, o lou atalii o Iosefa, sa valaau mai i le vaiaso lea ua e silafia. Sa lagona, sa lagona na i ai le suiga a le Atua, ae matou te saga tatalo atu i lau afio le Atua, toe tuu atu o lea ua vala, toe valaau mai lenei afiafi. Le Atua ou aao, faa, faamafanafana atu ia te ia, e i ai le taimi e, e popole ai le tagata tama. E i ai le taimi afai o nofo toatasi e leai nisi o i ai tama, matou te tatalo ia i lona faatuatua ma lona talitonu ia te oe o lo o e i totonu o ia, o lo o e i le mea o lo o nofo ai o ia le Atua. Ia, ia faapea atu tama, tama pai atu, a, pai mai, pai atu, a, i mea, tama faamolemole, o le atalii e naunau, ua nailoa lou lelei, ua uma ona nailoa lou lelei tama, a o lo o saga saili i lau afio, lona mafaufau, tatalo mo lona mafaufau, le Atua avatu ni mea lelei, mea fiafia e, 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 e mafaufau o ia i ai le Atua. Po o se isi e alofa ia te ia, po, po o lana, po o lana seleni o lo o maua ae a le vaaiga o ia, o tagata o lo o alolofa ane le Atua o le aiga. Tama o a lava ni mea e faafiafia ai Iosefa, le Atua faamanatu ia te ia i lenei afiafi le Atua. E te pai atu, e te pai ane, lea ua fetalai lau Afioga, le, o, o, o le Atua e, o lea e te fetalai, e oo i le faavavau, e le puupuu lou alofa, e oo i le faavavau. O la matou galuega lava, o le talitonu ma tautau lou suafa, Tama, pai mai, Tama, opogi mai, Tama, faamolemole, Tama, ou te manaomia oe i taimi uma, taimi uma, e te le fiu i le leo o lau fanau. Tama, faamanuia Iosefa, avatu se pese, se pese i lenei afiafi e pesepese ai ia ma faafetai Tama. Alofagia ia, alofagia ia e tagata Tama, alofagia ia. O le matou tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Iosefa. Ia, ia. Ia. Kai lava e ke o kou whatukua le amangai ia foi ni ngākai ia whakawa. Ia, pese pese ia, ia. Ia, look after yourself, Iosefa. e momoli atu le viiga ma le Faafetai i le Atua. Faafetai atu i outou afioga i le Atua. Ia. Atua. Ia. Ia. Soifua ia. Faasoifua Iosefa. Soifua. Amene. Ua leva ona faataliga i kaga. Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Faatalofa Salome ma Talosaga. Talofa tinā. Soifua manuia i lenei itula o le Ui, afiafi. oi foi. Ui, o talamalie. A. Tai malie. Ia, tai malie. Ia. Ia. O a mai o lua faletua. Ia, manuia faafetai tai malie. Ia, se i avatu loa nai manaoga i lenei itula. Saunoa ia. Tuu maia. Ou te manaomia se tatalo mo maua ma si au tama o lo o maua i maua i le fulu. Ua alu atu lenei vaiaso o fulu ma le kale tulou ua alo uku ma le afi. Ia, valaau atu i lua afioga faletua, ia manaomia se tatalo i le faamalologa a Iesu mo maua. Amene. Ia, faapea foi ona avatu o matou manaoga, tatalo foi ma tama ia Iputau. Lea e malosi le tama fealualuai a. Ia le Atua. Le gata i lea, o si ou aiga potopoto. Ia faamolemole se i fai ifo se tatalo mo i latou. Ae le gata i lea o susuga faafeagaiga a le matou Ekalesia Nasareta. Ia, faapea foi ona faapea ona avatu le manaoga mo matou uma lava mo si o matou aiga i Matautu Lefaga. Ia, o le o nai manaoga ia ma le ava ma le faaaloalo lava. Faafetai mo lou avanoa, Salome. Ia, lea ua tuu atu ia Talosaga o le a tatalo atu Tamalie. Leaga ou te vaai atu loa i le tagata lea ko. Taimalie. O au lenei. O le lelei o le Atua. Amene. Yes. Aleluia, faafetai Tama. Fai mai la ia Isaia ia te oe i lenei afiafi. Amene. 41 fuaiupu 10. Aua e te fefe. Aleluia. Auā ou te iā te oe. Yes, Jesus. Mai aua e te fetepatepaai. Auā o au o lou Atua. E te iloa e lua fetalai le Atua iā te oe. Faafetai. Fai mai, ou te faamalosia oe. Fai mai, e moni, ou te fesoasoani iā te oe. Ou te faatonu le kalega ou te faalogo koe. Alu ese le suafa o Iesu Keriso. I command everything that's not of God. Amene. O mea uma e le i faia e le Atua i le tino o le tinā lenei, ou te faatonu ia lia ese ma le aa le suafa manumalo Iesu Keriso. Aua le faalavelave le fanau a le Atua ma e sa ona toe pipisi. Oh, glory to God. Aleluia. Aleluia. Aua fai mai, e moni ou te fesoasoani ia te oe, e moni. Ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. E amiotonu o Ieova. E alofa o Ieova. E faamagalo o Ieova. E fesoasoani o Ieova. E faamalōlō lau afio i le mafaufau o le loto o le tino atoa ma le agaga e leai se mea e le au i ai lou mana. Le Atua o la matou tatalo i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Praise the Lord. Ia faapena le Atua ona faamalosia atili. Faafetai Iesu. Aua fai mai lau Afioga, aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei. Amene. Toaga pea oe amio lelei. Ua ona po e tatau ai, tatou te selesele ai, pe afai tatou te lē faavaivai. Viia oe Tama. Amene. Te iloa oe te toe selesele mai le faamanuiaga a le Atua, le faamalologa a le Atua pe a e le faavaivai. Yes. Po o le a mea na e ola atu ia te oe, o te faatonu i le suafa o Iesu Keriso ua e malolo. Amen. Ua e malolo. Manava atu le manava ola o le Agaga Paia. Faafetai, faafetai Tama. Aleluia. Mai lou tumuai se o atu le alofi o aao. Faafetai Iesu. Totonu ala toto ala ivi i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ieova e ou le pule e ou le mana e mafai ai so se mea. Oh, glorify your holy name. Le Atua, o i latou uma na taua e lou afine. Amene. Tama ia Iputau, aiga potopoto, aleluia, o faafeagaiga. Amene. Aemaise foi o le Ekalesia ua ia taua mai, le Ekalesia Nasareta, ia e agalelei ia i latou uma o lo o i ai totonu o lenei Ekalesia. Ia faafouina le malosi, faafouina le lagona, faafouina le vaai e iloa atu ai auala lo matou Atua. Ua e lelei ala o Ieova, e malamalama ai le tino, e malamalama ai le loto, e malamalama ai le agaga. Oh, to you be the glory, O Lord Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Tama, suafa manumalo Iesu Keriso e talitonuina o le po lenei e malama, e, e, ma, e malōlō ai lou afine. E mālie lana moe, e te fafagu le taeao o muamua ma i latou uma o e ina ia taua mai i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. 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 Amene, amene, taimalie. Ia, e avatu pea le agaga faamaualalo. Glory to God. Talosaga ma Salome mo le talosaga matagofie. Yes, you are healed. Ia alofa le Atua, ia utupupuina o lua fofoga, aua le taualagaina o le mafutaga tatalo i lenei atunuu aemaise foi si tatou atunuu o Samoa. Ia, afai ae ta tuua le le nofoa, ia alofa le Atua e faagaogao luga o le ea, po i aiga, maua pea le fiafia ma fanau. Ia alofa atu foi ia Sau o lo o tiute lenei po, ia ma le ava ma le faaaloalo lava. Ia faafetai tele taimalie manuia tele. Ia manuia foi oulua tinā. Aleluia. Faasoifua. Faasoifua manuia ma faigamalologa o le po. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Saunoa mai. Faatalofa atu i le valaau i le laina, saunoa mai. Talofa. Ia onosai, ne i ai lava ni nai faaletonu o tatou laina, ae, ae afai ae le maua le o lo o tuu mai le laina. Talofa. Talofa. Ia, saunoa ia, ua maua. Aleluia. Talofa. Ia, saunoa mai tinā. O lagona mai a sau. Talofa tinā. Malo soifua. Ia. Ia, o lea e faatali atu, talanoa mai. O lea ua lagona atu lau siufofoga. Talanoa mai. Ia. Malo lava le soifua i lua afioga faletua. Faamalo atu foi, ia. Ia, o Selina le telefoni. Selina. Malo Ia, Selina. Selina. Faamolemole lava o ou vili atu. Faamolemole lua, lua afioga e manaomia se tatalo mo au nei po ona o po le Aso Lua na maua ai au fulu. Ua uma foi ia lea foi toe oo mai le fulu. Ia o le ae o suiga o le tau, ia o le isi o vaetulou le iku ia o tino e ma le tale ia faapea foi le ulu faamolemole ae ia faapea foi ia si au fanau ia ma le faapea foi le tina si o matou ekalesia o lo o i Milomoa ona ua faapena ona maua tuueseeseina i laua ma le oloa taua ae o lo o taofia ona o pepe ia ae faapea foi ia le ia le atalii o se faifeau lea o o Maiava Penato ia o lo o i maota gasegase ua leva ona i ai ia o lo o faataotolia o ia i lona fatu o se tamaitiiti lea fa i le story te fai i ai ia ae o tatou au ia o le Atua fai vavega ia i ai lana faamalologa i le atalii ia ia atoa ma ou aiga uma lava ia aemaise foi o lo o ufitia si o matou aiga toesea ai o si ou aunty ia manaomia le tatalo faamafanafana mo fanau ia aemaise i matou ia o le valaau atu lea lenei afiafi lua afioga faletua. O faamolemole a Selina po o Felila? Ha? O Selina po o Felila? Selina. Selina, le masani ona ou valaau. Ia, okay, pei ua tau sui mai lou leo i lenei afiafi. Ia, talofa e. Selina, fai mai le Afioga a le Atua, Salamo e 34, Na ou saili atu iā Ieova ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma ua laveaina au ai mea uma na ou fefe ai. Na latou vaavaai atu, fai mai na latou vaavaai atu ia te ia o le Atua lea, ona faaolioliina lea o i latou e lē ma foi o latou mata, mai e lē ma foi o latou mata. Tamā, tamā, ua matou valaau atu i le suafa o Keriso mo Selina, ua valaau mai o ia, e tele lana lisi o si ona aiga le Atua e, o lo o maua o ia i, o lo o maua o ia i gasegase o le tino, o le flu, o le tino tiga, ia o le tale le Atua e matou te tatalo ma sii atu ia, e te pai atu, e te pai ane pei ona, pei ona faitauina au afioga, tatalo ia uu mai, ia uu mai e Selina au afioga, ma, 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 ma talitonu i ai, o lau afio lea e te fetalai le Atua, e te tali ia te ia tamā, te pai atu le Atua se vai, se, se taimi fou, se vaitau fou, o a ni ana vai o inu le Atua, e tatalo le Atua o le sologa lelei lea auā o lo o i ai lona faatuatua e ala ai ona valaau atu i lau afio. Tatalo mo le, tatalo foi mo le, mo si ana fanau le Atua, ia ma le puipuia i latou i taimi o, o le vevesi ma le pesi o, o faamai i lenei taimi, aemaise lava ua matou lavea le Atua i le fulu pe a vaitau atu. Le Atua malupuipuia mai o matou aiga ia te ia, o ona tuaoi, o aoga e o i ai tamaiti, o mea uma e o i ai tamā faamolemole. Ia, e i ai le, le tinā o le Ekalesia o lo o i Miroumoa ma le pepe fou, ia o malupuipui, ia o puipuiga mo le pepe fou tamā faafetai i lou alofa, ua tuueseeseina ia ma le, ma le pepe fou ae matou te tatalo, ia aveave loa lona malosi, ia lata mai se taimi e toe foi atu o ia ma Pepe i le aiga, ia o le viiga lea i lau afio. Tatalo mo Maiava Pelenato, lona fatu o lo o i Milomoa tamā, o nei mea uma, e leai se, e, e gata le faamoemoe o le tagata, a o lau afio lava matou te toomaga i ai e ala i au afioga, ia ma e o lo o tatalo mo i matou tamā pai atu, asiasi atu le Atua, alofagia e o lo o tausia aiga o lo o punonou i le tatalo, e te faafofoga le Atua, e te fetalai le Atua i o la, i o latou ia i latou i le taimi e fai ai a latou lotu e, e lagona o lo o i ai lau afio ia i latou. Ia aemaise, aemaise foi le aiga uma lava ua, ua, ua maua, ua, ua, ua i ai le, le ao, le ao pogisa i si o latou aiga ona o se ua e valaau le Atua, le Atua e tele, e tele faigata matou te oo ai i le olaga nei, a o lo matou faamoemoega o lau afio faamafanafana le Atua, fusia i latou, fusia i latou i le mafanafana o lau afio le Atua, o lo matou, o lo matou iuga uma lava lea le Atua, a o matou ola ma matou i ai le Atua, ia mafai ona matou tatalo mo i latou le Atua. Faamanuia Selina, le Atua maua le malosi aua le tausiga o le aiga le Atua. Tai mo au afioga e uumau e le tagata ma lona faamoemoe ma lona faatuatua, e i ai le Atua ia te au. Ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Selina. Ia, faafetai. Amen. Ia. Glory to God. Saunoa mai ua maua atu. Talofa. Viia le Atua. Talofa, saunoa mai. Tofa Selina, e talofa atu i le tatou valaau ai luga le laina. Ia, ia, malo saga. Amene. Talofa. Ia, saunoa mai. Saunoa mai ua maua atu. O talofa. Ia, saunoa mai. Ia, faafetai mo le avanoa. Oi, talofa e o faauu. Faauu a. E muamua lava ona ou avatu le viiga ma le faafetai i le Atua. Aleluia. Ona o le faamalosiau lenei aso le Atua Paia a le Atua. Oka se manaia. Oka se manaia o le faasalalau mai o le Afioga Paia a le Atua e lagona lota loto ma lota mafaufau ia te oulua o auauna faapitoa a le Atua. Faafetai viia le Atua. Amene. Amene. Mea lelei uma ua na faia mo i tatou. Ia, o manaoga masani a si lou matua. Leaga ua tele tagata e fia maua le fesoasoani. Ia, o a ua matutua ua i ai tiga faigata. Ia, ae tasi lava o le tatalo pea lava pea i le Atua. O lo o tali mai pea o lo o faamamaina pea. Ia, aemaise o si ou aiga, si au fanau ma latou fanau, ma latou fanau o e mamao mai latalata mai. Ia, o lo o maua pea le manuia, a o lo o mafuta pea i tatalo. Ia, ma pea ona logologo mai, asiasi mai ia te au. Aemaise foi nai fanau o lo o galue mo le galuega a le Atua. Ioe, tama. E faapea ona faamanuia ia te i latou tupu a latou galuega. Aemaise foi totonu o le matou ekalesia, o i ai nai tinā ma tamā matutua o lo o maua pea fesootaiga, aua ua matutua foi ua i ai tiga faigata. Manaomia lava se tatalo mo i latou, ia faapea foi si a matou Ekalesia atoa i lou ava lava ma lou migao e tatau ai lenei afiafi ia te oulua faletua. Aleluia. Malo lava Faau, faafetai. Praise God. Aleluia. Aleluia. Faau te iloa oe. Ona tino tiga. E le i uma lava le lelei o le Atua. Aleluia. Aleluia. O ia o le ala o le malosi. O ia o le ala o le fiafia. O ia o le ala o le faamalologa. Aleluia. O ia o le ala o feiloaiga pe mamao pe lata mai. Aleluia. O ia foi o le ala e talia ai o tatou manaoga. Aleluia. Fai mai la le Ioane 14 fuaiupu e 6, O a'u nei le ala, ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. Aleluia, aleluia. Aleluia. E ese la le lelei o le ala ua saunia mo i tatou, e le o se ala foi lele e saunia e se tagata. Amene, amene. A o le ala e, e ola. O le mea foi la lea, a tatou ole ma valaau atu, e oo mai le ola. Aleluia. Ona o lo o i ai le ala lea. Aleluia. O le ala, o le upu, o le upu e moni. Ia ma le ola, e ola ai nei, e ola ai foi i le ola e faavavau. Le Atua, o le tinā ma lana valaau ma lona naunautaiga ia te oe. Au afioga, e ui lava ina matutua, ae fua mai pea lava. Aleluia. Faafetai e fai o ia ma se laau e tu totonu, tu talaulau totonu o lona aiga. Ia ae tainane lau ekalesia. Aleluia. Aua ua le faapito manu ia tasi i lana valaau i lea po ma lea po. Le suafa manumalo Iesu Keriso, e i ai lo matou talitonuga e te faafofogaina lana valaau. Aleluia. Viia oe Tama. Aleluia. O e mamao ma e lata mai, Tama o lona aiga o le Ekalesia, o ana uō ma e masani, atunuu eseese, ua au i ai le Atua lana faasoa. A o le mea lea e lelei ai lo matou Atua. Faafetai, faafetai, faafetai. Tama, e le uma lou faamaoni. Aleluia. E le uma lou agalelei, e maualuga, Viia oe Tama. e loloto, e lautele. Yeah. O au afioga, e le taea e se tasi, e faailoa ia i matou, e ese le tele o lou mana alofa ma le agalelei, e le uma. Viia oe Tama. Aleluia. Tama, o le tatalo la, faamolemole, faataunuu le mana o lau upu i lou afine. Aleluia. I le suafa manumalo o Iesu Keriso le Atua. Pe ulufafo pe ulufale. Viia oe Iesu. Avea oe ma taiala. Faafetai. Tama i lona soifua a o i ai i lenei olaga. Aleluia. Tama ea, ia lagona e tagata le ekalesia ma i latou uma, lana talatala atu ma lana Aleluia. galue taulogologo mo le soifua o so o se tasi e na te manatua ai lana tatalo. Viia oe Faafetai ai lea Tama. Faamanuia tele ea te ia e ala i lou suafa Iesu. Amene. Aleluia. Amene Faauu. Oi, faafetai, viia le Atua. Ia. Manaia talosaga nei afiafi. Glory to God. Lagona ai pea le fiafia ma le olioli faamalosi-au ai foi ia te oulua. Oulua tino loto agaga ma mafaufau. Ia faatupu pea lona finagalo i oulua finagalo. Faamana tatalo mo tagata o lo o fetuulufai atu i lenei foi afiafi. Faamanuia le Atua ia te oulua ma aiga a foi atu i lenei afiafi. Ia, faamamalu aao le Atua faataunuuina ma le manuia i aiga ma fanau o lo o faatali mai. Ia, manuia foi le weekend. Faapena foi Faauu, soifua ia. Manuia tele lava ia te oulua. Maua le lua malosi i le tino, sili le malosi faaleagaga. Amene ma amene. Amene, soifua ia oe le tinā. Fa soifua. Fa soifua manuia le afiafi. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Ia ua alofa talofa. A te ulua le au tau paia a le Atua. Talofa. Fealofani po o Lonise. O Lonise. Ia saunoa ia Lonise. Ia, maualuga le viiga o le Tasi Faaola. Amene. Ia, faalogologo atu, ia e matagofie lava na afioga. O afioga lava ia o loo fetalai ai le Alii, ia maua ai e tatou le malosiaga ma le atamai, ia aemaise o galuega mana a tatou Alii Faaola ma lona Agaga Paia. Ia, pei lava foi ona avatu foi nisi o fanau i taimi o fano, ia ua maua lava tala o faasolo manuia. Vivii ai lava le loto i le Atua, tatou toe faafoi atu lona viiga. Ia e moni lava o le Atua e fai vavega, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia tatou tuu atu pea ia te ia mea uma lava e pei ona manaomia. Aemaise foi o si au fanau ma latou fanau, ma fanau a latou fanau, ia saga faapupula atili ai le malamalama o lona agaga, ina ia tutupu ma ola matatau ia te ia. Ia, o ga lava lea e le taumafai i ai, ia latou iloa le paia o le tatou Alii Faaola ma lana galuega mamana. Ia aemaise foi tatou talosia foi le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o latou luluina pea le fua ina ia tupu ma ola i agaga o tatou uma, ina ia tatou maua ai pea le matau ma le faatuatua moni i le Alii, tatou te faamoemoe ia te ia i ana galuega mamana. Ia o le valaau lena a le loomatua lenei afiafi. Amene. Alofa e. Salamo e 34, Lonise fai mai, O fofoga Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i la latou alaga. Mele. A, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e fai amio leaga, ina ia tineia le faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, ua ia faaola foi i e ua nuti momoia. Ieova o au le matou tatalo, matou te toa lava i au afioga, viia, viia, viia lau afio. Tai mo lenei tinā talitonu, faafetai mo lenei tinā mafuta, e talanoa mai lava ua matou iloa, ia e masani i lau afio, ua masani foi o ia le Atua e, ia e, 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 e talosia siana fanau le Atua, ia e alofagia, fanau ma fanau ma fanau o fanau, lona, lona naunau, lona naunautaiga ia savavali i latou ma le matatau i luma o lau afio le Atua. Ia matou te malilie faatasi i lana tatalo lena e le gata mo ia, a o e uma o lo o valaau mai. E faapena foi lona naunau mai i le aufaigaluega paia a le Atua e. Ieova o au matou te tatalo sii atu so o se pule laa ma so o se, ma so o se auauna a le Atua e tulai ai po o le, po o le Aso Sa ia po o vaiaso, o aso foi o le vaiaso, Tama matou te tatalo ia malosi, ia malosi le alofa i Ekalesia, ia malosi le tatalo o le Atua e. Aua ne i tuumamaina le Atua le malupuipuia o i latou, auā pei o puipuiga ia o ni fana o ua le tiapolo e taumafai e faavaivai. Ia o matou auauna le Atua e alofagia, faafofoga i visiona ma mea o lo o o lo o aga o la agai atu i latou i ai, aua le faasaoina o agaga, aua le faamalosia o le Ekalesia, ina ia matou matutua faaleagaga le Atua, pei o le auga lea o mea uma i au afioga o lo o folafolaina, ia o matou iloa talanoa ai i au afioga o lo o folafola, ia matou iloa iloilo ma matou tautala ai le tasi i le tasi, ia ona uma lea ona tufa atu lea mo isi i fafo atu. Ia pei o le uiga lena Tama, alofagia, alofagia, o a ni mea o faaletonu, o ai o vaivai le Atua, ia tago le isi, le, ia alu i lona uso la i totonu o le Ekalesia, pe alu foi i le susuga a le faafeagaiga, se i fai mai lava se tatalo faapitoa mo, mo au, a. Tama faamolemole, e i ai lava le, e i ai lava le, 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 le a foi le matamuli i isi taimi, ia ae le matamuli le tagata ua iloa lau afio, faamanuia itu e fā o, i itu e fā o lenei aiga le Atua faamanuia le saga valaau ma le saga valaau tu i le va mo isi tama. Ia i ai le malosi fou faafou lona malosi, auā galuega ua e tuuina mo ia le Atua, i ai lona leo ona mafaufau ia manino lelei le taimi e vaai ai ma faitau au afioga, ia ia lua mafuta ma lou afafine i le suafa o Keriso ua valaau atu ai. A, amene ma amene. Ia, faafetai lava. Sa ia te ulua faletua. Ia, saga faapea ona utupupuina le agaga paia o le Atua o lua fofoga. Ia, aua le tatou mafutaga tatalo i le vaiaso taitasi. Faapea foi ona taitai atu lou soifua pe a lua foi atu i aiga, ia muamua mulimuli le Atua i luga mua o ulua, ina ia taunuu manuia, maua se malologa filemu i lenei po, tatou alafai i le taeao a taeao i lona viiga. Ia, faasoifua ia oulua Faasoifua. Faasoifua Lonisi. Ia, soifua. Ia faatalofa atu tatou valaau o i luga le laina, saunoa mai. Ia, o lea ua maua mai si maoga a saga. Malo, faamalo i e na valaau mai, tatou tau fai talitonu, ma tatou fiafia atu i le Alii o lo o faafofoga mai i a tatou tatalo. Saga o lea e i ai le avanoa, a e manao e fai se tatalo ma tamitai la ta laina. Ia, Amene. O le a se mea fa Ia, o le, se i fai atu le tatou tatalo lea, o le faamalosiina o lou agaga faatuatua o talitonu. Ua i ai le tatou valaau, Sau? Ia. Malo, malo le tatalo tina, faamalulu atu e le i sau se tatou valaau. E i ai le tatou molimanao lea e sau i luga o le Facebook mai Okay, I can't even find it. Salesa Sione Robertson. Oi, Yeah. oi, Yeah, e i ai le tatalo mai, please need a prayer for my brother and sister at hospital. Talofa. Lamanu and Losivale. Tatou molimanao lena le sau i luga o le tatou Facebook ia Salesa Sione Robertson faamolemole. Ia, malo sa. Aleluia. Falemai saga. Salesa ma Losivale. Salesa ma Losivale. Ia. Oh, faafetai ma faamanu faaneeneina le suafa o Ieova. Amen. Ia. Aua e le o uma le alofa o le Atua ia i tatou. Amen. O isi puapuaga e tele e faailoa ai le mamalu o le Atua. A e faafofoga mai o tagata o le au Robertson, o tagata e anaana ma matatau i le Atua. Aleluia. Glory to God. Ia, o le afioga la a le Atua lea la a ou faitau atu mai o lenei, ua tauamiotonuina i tatou i le faatuatua. O lea, ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o ia foi ua tatou maua mai ai le taitaiga i lenei alofa tunoa. Aleluia. O le alofa lea lea tatou te manaomia i le afiafi lenei. Fai mai tatou te i ai i le faatuatua. O lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia. Aua o le mea lea o lo o manaomia e le valaau i le afiafi nei. I le manuia mai le Atua, e le gata foi lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga. Aleluia. Ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai, o le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o le faamoemoe foi e le ma ai. Aua ua faamaligi mai le alofa, haleluia, o le Atua i o tatou loto e le Agaga Paia ua foaina mai ia te i tatou. Auā foi, na maliu Keriso i ona po e tatau ai, ina o vaivai pea i tatou. O le sui o ia, o e faalematau. Aleluia, auā e toe ina le mafai ona oti se tasi e suiaʻi le ua amiotonu, a o lea ua agalelei, atonu. Pe a faamalosi se tasi ona oti e suiaʻi o ia, a ua faaali tinoina mai. Hu! Le Atua lona alofa ia te i tatou, ua maliu Keriso, ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. O lenei, Ia tauamiotonu, ua tauamiotonuina i tatou i lona toto. E, e le faaolaina ea i tatou e ia i se a? Aleluia. Auā afai ua lelei i tatou ma le Atua i le maliu o lona alo, ina o fai i tatou mo ona fili, e matuā faaolaina lava i tatou i lona soifua o i tatou ua lelei ma ia. Oh, haleluia. Tuaane uso, aiga o lo o faafofoga mai ona o le manaoga lenei. E ese le lelei o le Atua. Ua matuā fetalai mai le Atua i le manaoga ma puapuaga ma faigata ua oo i ai. Aleluia. Auā o puapuaga faapea e faaoso mafatia. E, e lagona ai faigata eseese e oso solo mai totonu, a lea ua fetalai le Atua. Fai mai e tuā faaolaina lava i latou i lona soifua, o i tatou ua lelei ma ia. E se le lelei o le Atua. Ua tatou lelei ma ia, o lona uiga e mafai foi ona faamaloloina le ua gasegase i lenei afiafi e ia. Talitonu faatuatua, ua le tasi au atulasi ona faia e le Atua vavega. E oo lava i le faatuina mai o e na maliliu. E le i uma lava la le fai vavega, e le i uma le faaola o tagata o le Atua. E le suafa manumalo Iesu Keriso. Aleluia. tatou taufai tutū faatasi i lenei afiafi le aiga Robertson o ai o faafogafoga mai i lenei foi afiafi. Tatou tutū faatasi e siitia atu i le Atua le manaoga ua folasia mai i luga o le alaleo i lenei afiafi Iesu. Amene. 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 Malo Saga. Faafetai Sau. Ia o lea e 3771593 o lo o tu mai lava sau faasoasoa mai a tatou. Oh, glory to Laina po o ai se isi na motu e le i toe maua mai toe valaau mai. Amene. A o le a ou faia se tā tatalo Saga. Amene. A o, a o, a o mitai foi ia tā laina Ieova o au lo matou tama matou te lagona na matou naunau atu e tatalo mo e o i so o se maota gasegase uma amata i o matou tamā ma tinā matutua le Atua e ua matou iloa e le o toe faigofie nei aso ae matou te tatalo le Atua e te asiasi atu e te pai atu e te faaaogaina e faaaogaina le mata fiafia ma le ma, ma e o lo o tausia i latou i totonu o so o se maota e ave atu ai le, le loto o le faamoemoe e o lo o alofagia au tamā. Matou te tatalo i aiga o lo o tapuai i le tatalo mo i latou, aemaise lava tamā ma tinā matutua. Matou te tatalo i le faamoemoe ia tumau a o alo atu i le Kerisimasi, ia ia faapea ona tumau ai pea le asiasi atu, ia ma toe o atu e avatu upu faamalosi faamafanafana ia i latou. O la matou tatalo lea e ala ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Saunoa mai lea ua i le laina. What's going on with the line? Saunoa mai lea ua i le laina. Talofa. Talofa. Ia, saunoa mai. Hello. Ia. Saunoa mai, ia. A, ia, ua ua ou valaau aku. Ia, faafetai tele lava mo le tali faaaloalo mai foi o le o le faatalaula atu a le tinā. Ia, o au lea ou te i luga o le laina ua ou valaau atu faamolemole lava oulua faletua. Ia, e e fia faaoo atu lava ni o ta manaoga i ko i i i ina i le ofisa o ona o fia avatu ia ni o ta manaoga foi la ia o le tama o le aiga la ua malaga i Samoa. Ia, ma si au fanau e toalua la i Samoa. Ia, faapena foi i inei si au fanau nei i inei i Niu Sila. Ia, e manaomia lava se fesoasoani mai a le ofisa, e fia manaomia lava se faamalosi i si au fanau e feagai ma galuega. Ia, le gata foi lea o Samoa o lo o tausi le tama. Ia, ae fia manaomia lava se tatalo se i faamalosi ia i laua le fanau, ia la maua pea le le loto fesoasoani i le tama ma ia maua le le fealofani. E faapea foi la ia te au le tinā ma nisi o vaega o le fanau i inei i Niu Sila. Ia, ou te fia maua lava sina faamalosi mai ia te oulua tinā o le Ekalesia, se i faamalosi ai nai fanau feagai ma galuega. Ia, ia, aemaise foi la o au o le tinā sa maua i mafatiaga o le tino, pei foi ana ou valaau pea lava, ou te manaomia lava se faamalosi, ia, mo lou vae, ia, ae faafetai tele lava o lea ua papai mai agalelei o le Atua i le, i lou vae. Ia, ae pei o se, o se tatalo lena e avatu ia te oulua tinā, ia ke manaomia lava se faamalosi i ona ou faatalaula. Ia, ma le faaaloalo lava. O ai foi ia lea o Efo? O Efo Time. Ia, o Efo Time. Ia, Efo. Sa malo Efo. Ia, saga lena ua faalogo i lana, Praise lana valaau God. mai. Ia, viia le E ese le lelei o le Atua. Ah. Amene. Fai mai. Ioe, Ia talofa. outou olioli i le Alii. Jesus, Jesus, Efo. Fai mai, aua le aunoa. O lona uiga, o taimi o puapuaga, o taimi o faigata, olioli pea i le Alii. Ua o le tala a le Tusi Paia, o le olioli i le Alii, o lo tatou malosi lena. Fai mai, ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, auā ua lata mai le Alii. Fai mai laia lea o le tala a le Tusi Paia i le Filipi e 4 lona fuaiupu e 6, fai mai laia, aua ne i popole outou i se mea e tasi. Vaai la, lea ua faamalosi atu le upu a le Atua ia te oe. Fai mai, aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo. A lea ua e valaau mai. Ia lea la ua le na o oe, a lea ua toalua, toatolu, toafa. Lea ua tatou tutū atu i luma o le Atua. Amene. Aleluia. I le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. e tatou te faatoga atu i le Atua ma lo tatou faatuatua o le mafuaaga lea e lagona ai le agaga faafetai. Aua a e talitonu ma matou talitonu e mafaia e le Atua ona faia ia lou manaoga. Aleluia. O lona uiga, e tatau la ona tatou faafetai ua faia. Ua fai e le Atua lou manaoga. A, o le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai. E te iloa oe, o mea na e te manatu ai, ae silisili ai lava le manuia o le Atua i mea na ua e manatu i ai. Vai oe le lelei o le Atua. Aleluia. I mea e manatu i ai, fai mai laia, e leoleoina ai o outou loto. O lona uiga, e te le toe popole ai uso a ea. E le popole ai la lou loto, auā foi o lena ua i lou loto le Alii o Iesu, ua leoleoina oe. Amene. Atoa ma o outou mafaufau. E oo foi aua e i ai le taimi, e te i ua faaleaga mai foi e le mafaufau le mea ua e loto atu i ai. Ae, ae lea la, o faatasi laia lou loto ma lou mafaufau, fai mai la, e le alu la i lou toalua po o lou aiga, fai mai, ia Keriso Iesu, aisea? Auā foi o Iesu Keriso na te faia le manaoga lea ua e saunoa mai ai i le afiafi nei, mai le auso e, o lau toe upu lenei i mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma e matagofie. Aua foi e lelei le Atua e matagofie ai lou manaoga. Ma mea uma ua logoleleia, afai o se isi amio lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea. Oh, haleluia. A, tatou manatunatu laia i le alofa faamaoni o le Atua. O mea foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia, ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ia te au, ia outou faia ia lava mea, ona ia te outou lea o le Atua e ona le manuia. Amene. Oka oka se matautia, a, vai le Atua maualuga, o le Atua silisili ese, o le Atua o le aoao o mea uma. A lea ua fetalai le Agaga Paia o le Atua, tatou faatuatua mai ona ia te oe lea. Ona ia te i tatou lea. E leai lava se tupu o lenei lalolagi ua sau ua mai lota fale, ae vaai oe i le tupu silisili, i lea ua fetalai mai, ua ia te oe. Faafetai lava Tama, faafiafia i le loto o lou afafine, i whānau uma lava ma i latou o e ua tautaua o e o lo o atunuu mamao, o lo o faatasi ma ia, o lo o salalau solo se i tulou i totonu o lenei atunuu Tama. Opoopo mai i ou aao alofa. Amene. Oh, glory to God. Faafiafia i lona loto. Vaai oe si ou uso. O le fiafia lava ia Ieova, o lou malosi lena. Fiafia lava oe ia Ieova, ona faia lea e ia o mea na e manao i ai lou loto. Uso lau pese, ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, a faatasi mai, ou te filemu. Faafetai tele lava Tama. Tai lava. I lou suafa Iesu. Amene, amene. Amene. Malo Efo. Ia, faasoifua ia. Ia, Faafetai lava. Manuia tele oe ma le aiga. Saunoaga. Ia. Hallelujah. Ia, talia lava ma le fiafia le saunoaga. Amene. Ia, faafetai, faamanuia le Alii i le galuega. Ioe. Tai lava, soifua Ai ia. o le a tuua ai ia, ia le ofisa. Tai lava, Ia ia. faalaolao i le Atua ala. E Tama. Lulu foi aku i aiga, ia faapena ona agalelei le Atua mo oulua. Ia, o le tali atu lea. Ia, love you. Ia, love you, Efo, soifua ia. Thank you, Lord. Soifua. Thank you, Lord. Amene. Faamalo, ma le taimi e faamalo ma faafetai atu ai e o lo o punonou mai i aiga ma tatalo, o lo o faafofoga mai, a o la foi e memumemu i le tatalo. Ia, a o lenei taimi o lea e i ai le avanoa, ia pe tatau ona sau, okay? Ia, o le a, o le a ou tatalo mo a tatou fanau uma lava. Amen. Ua latalata ina faaiu aoga tama e, matou te punonou atu i lau afio. Ona o a matou fanau le Atua e, ua matou iloa le faalavelave mai ma le ua amata ona leoleoa mai faamai o lo o pesi. O le tale o a uma tama matou te tatalo. i lau puipuiga, faafetai mo le mautonu i totonu o matua i aiga le Atua, i le tausiga o fanau. Faafetai foi fanau i lo latou iloa le Atua, e le o faigofie le o ese atu ma aiga, le ea o lo o manavaina pe a o atu i fafo tama. Ia i ai le poto i a matou fanau, ia malupuipuia i latou i totonu o aoga le Atua, matou te tatalo i le latou sauni atu i suega ia po o e ua, ua, ua faaiu foi ia, ia, ia aoga, ua maua o latou tusi, ua Tama viia lau afio. Faafetai mo matua uma lava i le taumafai ma le, ma le, ma le, ma le faalagolago atu i lau afio i le tausiga o fanau. Faafetai i mea na maua e lima, aua le, aua le totogiina o aoga e le faigofie, ia aemaise foi le tatalo i totonu o aiga tama. Matou te tatalo mo tamaiti uma Samoa uma, latou te iloa o taulaga ma, ma, ma talosaga e fai i aiga, e ala ona fai ona o le talitonu o matua e pui e, e o ese atu ma aiga, a o lo o e o lau afio o lo o e o lo o e silasila atu ma puipuia i latou faamanuia. Faamalo le taili malo i fanau ma, ma matua le Atua i lenei vaitau. O ai se o i ai ni puapuaga, o ai se o i ai ni faigata e le o, e le o i ai le fiafia le Atua asiasi atu i o latou aiga e ala i au afioga, taimi o latou lotu, ia latou lagona le Atua o lo o i ai lau afio ia te i latou. O le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Amene. O aoga na sa a la e la i le tā taimi e a pe a e E i le tatou request sa faamolemole a Lome ma talosaga. We have a request on the Facebook page from Bernard Benjankani, Parasa or Parasa. I'm not too sure where he listened to it, but there is a request. Pray for me, please. Yeah. Bernard. You want me to pray? Yeah. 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 Okay. Father, we thank you for Bernard. Amen, You Lord. know exactly where he's from. You know exactly what's wrong with him. Father, we pray that you will know his visit him, need, Lord Lord. God. He Amen. knows. Thank you for his faith. He believes in you. He believes that people pray for you, for him. Amen. And we pray and lift him up wherever he's at. Lord God, in the name of Jesus, that he will, you will make a way, that he Amen. will see, Father God, Oh, that yes, Father there is a God that he believes in, and there is a God You're a that way heals. maker. Father, we Indeed. pray that your point, that we point him to your word, Glory to Father, God. that he would read and he would see where you speak and where you encourage those that are discouraged. We pray for his family, and Father God, we pray for your blessings upon them. Thank you. Amen. Thank you for being able to come through radio tatalo mo oe, Father. And we just pray, Father, whatever else, because he's asked for prayer, will you add it, God? Glory As to o lau God. masani lava lea, you will add to the prayer that is waiting for one thing, but he will see something else come to light because he called out for prayer. Amen. We ask that in the name of Jesus. Amen ma amen. Oh, hallelujah. Praise God. Yeah. This is the Falepuipui. Falepuipui. Ioe, Hallelujah. faamolemole saga. Lo matou tama paia ai. Ia. E le galo ia i matou, i latou uma o lo o toese. Ia. Hallelujah. Ia. I so o se nofoaga o le lalolagi. Ia. Tama e le gata i Niu Sila, Samoa, ia e so o se atunuu le Atua o lo o i ai tagata i toese. O i ai nisi ua i ai mafuaaga ua tatau ai ona o i le toese. Ae i ai foi nisi o i latou o e ua molimau seseina i ni, i ni mea ua tutupu ai. Tasi lona lo matou tama paia ai, e leai se mea o lilo i lau silafaga paia. Jesus. O oe o le Atua e te faasaoloto le tagata mai ona mafatiaga eseese. Amene. Aleluia. O oe foi o le Atua e te faamafanafana atu ona e talitonu e toatele le auloto mafatia o lo o i ai. Thank you, E i ai nisi ua mavaevae ai ma aiga. Ioe. Ua tuua fanau. Aafia fanau. Ioe le Atua, ia po ua aafia ai foi matua ma aiga eseese, ae tasi lona le Atua. Ua na o oe le sulufaiga. Jesus. Ua matou valaau atu i ai ma matou faalatalata atu i ai aua foi o au afioga e te le teena lava so se tasi e alu atu ia te oe. Ua matou o atu ai e siitia atu i latou uma, e tuuina atu foi nei a galuega o lo o faia e alii ma tamaitai leoleo i totonu o nei nofoaga, ina ia agalelei lau afio Avatu i ai le poto ma le atamai o le malosi fou fesoasoani. Le Atua i a latou galuega fai ona e i ai lo matou talitonuga, e i ai le faigata o lo o i ai. Ae peitai lo matou Tama Paia e, e matou te o atu ia te oe. Avatu lou mana malosi ma lou agalelei le Atua, se i sausauina ai ma ia matua faaleagaina tu ma aga e le tusa ai le Atua i totonu o nei nofoaga. A ia e faia se loto maualalo ma se loto e salamoina mai ni tu ma ni aga sa faia le Atua Tama ea ua matou valaau ai i ou luma. Faamafanafana atu ia i latou uma le Atua o e ua mafatia i nei foi ituaiga mafatiaga ona ua toeseesea ai ma aiga po o fanau le Atua, o matua foi. Lo matou Tama, ua matou iloa, e le pupuu ou aao, e te aapa ane, e te aapa atu, e te aapa ifo. Le Atua, ia latou lagona le lagona na lagonaina e le pagotā lea na tafatafa o Iesu. Ia manatua mai au pe a e afio atu i lou Malo. Amene Tama. Ina ia faapena le Atua ona toe faafouina le soifua ma le olaga aua e leai se mea, e leai se agasala e le mafai ona, ona le faamagaloina e lo tatou Alii. Ia. I le Suafa o Iesu. Amen. Amene. Amene. Malo Saga. Ia i lenei taimi lea e i ai le ta avanoa Saga. Yes. O le a tatalo mo, o le vaitaimi lenei, o le vaitaimi o le upu faapalagi foi lena lea o le stress. Le stress o le oi, o le popole ua, ua laka mai le Kirisimasi, o pili, o muokesi, o, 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 o meaalofa mo fanau tama ae. Glory to God. Matou valaau atu, toe tuu atu le matou tatalo mo e uma o lo o i ai le, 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 le vevesi ma le popole ma le oi o le loto tama, faamolemole tama ia e asiasi atu le Atua, ia o fai le, ia, ia o latou iloa au afioga e fai mai, fai mai au afioga e o atu e uma o tigaina ma mafatia i avega o oe e malōlō ai i latou. Amoina lau amo ma ia latou faaoao ia te oe, faaoao ia Iesu, auā o Iesu e agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga, auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia Tamā. O le tatalo lea mo i latou, i le suafa o Keriso. Amene. Amene. Ia faatalofa atu tatou valaau luga le laina, saunoa mai. Sorry mo lua lea usu tulou. Hallelujah. Ia le Atua lenei po. Amene. Ona ua le faatoa oo mai o le mea lea ua tuai ai ona vili. Hallelujah. Ae faafetai i le Atua soifua maua ma le lagi manuia ia te oulua le au uso. Amene. Faafetai lava. O le susuga ia Sau Tulefoe. O le viiga ma le faafetai foi pea i le Atua o lenei vaiaso. Ae faamolemole ia te oulua le au uso. O le viiga ma le faafetai ona si au fanau, se i ma fanau, feau ma galuega ma aoaoga ma au tina e nofo i le fale. Faafetai i le Atua i mea uma ae faamolemole o lo o i ai ni ou manaoga lilo i lenei afiafi. Tuu atu tatou fono tatalo faamolemole ia agalelei le Atua i manaoga i lenei afiafi. Faamolemole faataunuuina mea uma i lona mamalu ma lona paia i ona sauniga i le Aso Sa o muamua. Na asia tagata vaivai faatauvaa, a ia siitia pea lona viiga pe a faaumaina mea uma i le viiga e foi pea ia te ia. Tuu atu ai foi ma si au fanau uma taitoalua ma fanau, le le agalelei o le Atua, nisi foi o aiga ma uo ua fai malaga atu i Samoa, ia le faamanuiaga a le Atua ma le puipui laveai ia i latou. Maua foi tala i Hawaii i lenei vaiaso, manuia aiga o lo o i ai. Faafetai tele le fono tatalo ia te oulua le au uso tulou, faapea le au fono tatalo lagolagoina. Viia le Atua i le alofa ma le agalelei mai. Ia le tatalo lea ma le valaau, faamolemole Suafa pele Iesu Keriso. Aleluia ma amene. Amen. Malo ma loto mama Saga. Ia loto mama. Faafetai lava. Ua ma faalogo atu. Ua matou faalogo atu, ia ae le gata i lea, ua faafofogaina foi e le Atua ia lou manaoga. E i ai lou talitonuga, o oe na te lauga i le Aso Sa. Aleluia. Fai mai la la Paulo, o le mea lea, ou te toatuli ai i le Tama, o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O ia ua faaigoaina ai le aiga uma o i le lagi, atoa ma le lalolagi, ina ia foaina ia te i tatou e tusa ma le faulai o lona viiga. Amene. Fai mai, ia faamalosia ai i tatou i le mana o lona agaga, i le tagata i totonu, ina ia nofo mau Keriso i o outou loto i le faatuatua. Ina ia mauaa ai i tatou, ma ia faavaeina ai i le alofa, tatou te mafai ai ona iloa lelei. Aleluia. Tatou atoa ma le au paia uma. O le uiga o le lautele ma le umi ma le loloto ma le maualuga. Ia iloa foi, aua ne i galo le alofa o Keriso. E sili sili ese nai lo le poto. Amene. Tama, ia faafetai, e le tau fai atua se tatalo mo lou afafine. A lea ua e fetalai lau upu. Glory to God. Ia te ia i lenei afiafi. O le a le mafuaaga e i ai le talitonuga, e i ai lona valaauina. Amene. Suafa manumalo Iesu Keriso ia lagona o ai lava se tasi e faafogafoga pe lagona le faamalosi atu o lau Afioga Paia le Atua, avea o se vaiola a inu e malie ai, avea o se malamalama a susulu atu, e iloa atili ai oe lo matou Tama. Tama ea, faamanuia i lana fanau o lona aiga. I le suafa manumalo Iesu Keriso o e matutua, se o atu i e aupito i siti. O e o i atunuu mamao, o atunuu lata mai, aemaise o Niu Sila nei. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. Faafetai tele lava Iesu. Amene. Amene. Amene, malo, malo, loto mama. No manaoga, Ia. sa iloa mea mo le lagolagoina o nei mea uma. Hallelujah, Lord. Faamalulu atu ia te oulua faletua, o tulou, tulou, o o nisi o vaega o le, o le, o le sauniga le Aso Sa, ae faafetai tele mo le tatalo, Ia. faamanuia le Atua ia te oulua le Hallelujah. auso. Ia. Le sili o lua ia foai le tino, malosi ma le tino i le Tai lava. malosi mai le Tai lava. Sili o lua agaga ma mafaufau, Ioe, faauuga le faafetai. agaga paia, aua ne i foi fua le Tai tatalo. tama. Faamanuia le Atua ia te oulua lenei vaiaso ma le Glory. weekend Ia. ma le Sapati. Ia. Faapea le susuga ia Sau ma le leitio o lenei po. Tai lava. Alofa tele atu, faasofa ia soifua. Faasoifua, loto mama. Hallelujah. Faatalofa atu i le valaau i le laina, saunoa mai. Oh, glory to God. Talofa Lomi ma Saga. Talofa. Atonina. Faamalulu atu o au na ou alu i lou valaaulia i le faaiuga o le Ia, breakthrough. ia E malo na ou le. topetope mai lava na ou misi foi lava i aso na o fuafuaga le Ova mafutaga tele lou tina. alu i lou A valaaulia. lea la ua ou taunuu mai Ia, nei o viia le su'a Atua. e Thank you, Lord. Faafetai tele le Atua i lou agalelei i nei avanoa Amene. taua. Ia. Faafetai Tama. foi ia te oulua. Ia. Faamalosi i tatou mafutaga tatalo. Ia. Ia e viia lava le Atua i nā talo, i nā talosaga i nā vaiaso ua mavae atu. Hallelujah. Ae o ou manaoga masani lava, le faagaloina si ou tama toeaina ma le nofo alo aemaise si au ekalesia. Ia. Atoa uma lava i aiga taitasi ma nai fanau, aemaise foi nai ou aiga uma i so o se itu o le lalolagi. Ia. O au tinā ma si au fanau ma taitoalua ma latou fanau. Ia aemaise foi le faauuga o le aoga na ou i ai nei alofagia le Atua, tupulaga tauatinae, aua o latou lumanai manuia. Ua manaoga ia tuuina atu ia te oulua i lenei itula ua faatopetope atu ai. Hallelujah. Le ala, le ava ma le faaaloalo, faafetai tele i lou avanoa ia Sau. Amen. Malo. Fai mai le Afioga a le Atua, aua e, aua o Ieova le Atua o le la lava ia ma le talitā, e foaina mai e Ieova le alofa tunoa ma le manuia. E lē taofia e ia se mea lelei i e ua sao lo latou savavali. Ieova o aue, amuia le tagata ua faatuatua ia te oe. Tamā, viia oe, viia oe. E le gata ina e faatali mo le tagi atu, e faapena foi lou faatali i le toe foi mai e vivii, tautau lou suafa. Faamanuia Tonina ma le fanau, faamanuia le tama ia Faamalua ua fai lava ma ua fai lava ma mea e fiafia o ia ina ia tau mai, tau atu i lau afio le Atua, ia ma si ana fanau, taimi faigata o le soifua ua ua matutua le Atua ia i ai lau afio le filemu, le filemu e pulea lona loto. Faafetai mo e o lo o vaaia ia ma si ana fanau o lo o asiasi atu. Ia faamanuia le Ekalesia Tonina, faapena fanau ma fanau ma fanau ona aiga i Hawai'i, Samoa, ia ma le tele o le lalolagi. Tama ua matou sii umaina atu pei ona tau mai le Atua ia e asiasi atu, ia lagona i taimi e talanoa ai le tagata ma le, ma le, ma, ma se isi o le au aiga. Ia i ai lava le, le, ia tauina lava lou suafa e faafetai i le alofa o le Atua i talosaga o lenei e manuia le aiga nei Tama, ia faamanuia ia Tonina, ia faatupu le tatalo ia te ia, a ia i ai lou viiga i lona aiga le Atua e, ona o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. Nina. Faafetai tele lava le talia mai o le valaau atu. Ona tatou laina lava. Ia, ia, foi sau. Ia manuia toe taimi o le galuega i lenei itula. Tai lava. Soifua. Soifua ia Tonina. Samoa. Soifua. Oh, I mean, my dear. Ia, o fai se tatalo se tasi. Oi, talofa, talofa. Malo le soifua i lua afioga. Oi a. Talofa apa. Malo le soifua. Ta malo lava, talofa. Faafetai ua lologa mai lou leo. Afa, apa. Ioe, ia, o manaoga lava o tiga masani. E la foi le sa i ai i falemai i Aukilagi i lua vaiaso. Ia lea la ua faasolosolo manuia lava. Ia. Ioe, alofagia lava e le Atua. Mea la e tuuinaina atu ai lava i le fono tatalo. Ia maua pea le malosi. Le malosi, ia. Ioe, alofagia e le Atua ia. Aleluia. Ioe, ioe. Ia. Ia, tuuina, tuuina atu foi si ou aiga ia Unia Paulo. Ia. O lo o oi lava si toeaina foi i mea kina o si ona tino. O lona tua, o ona vae, ia a o lo o faatali foi le taotoga o ona maka i Green Lake. Ioe, alofagia le tama o lenei aiga. Oh, glory to God. Hallelujah, Ioe, Jesus. o ia lava e faia uma meaai o faia uma feau o lenei aiga. Ia alofagia foi si a ma whanau ia Epi ma Sam. Sam foi o alu lava e faigaluega. Ia. Ia alu e oi lava foi ki ngā o tino. Whaangi whaapena foi Epi. Ia o lo o whaatali foi ka o kongoro ia vai Green Lane. Oh, glory to God. Alofagia le whanau. Faamolemole Ia. tama. Ioe. Ia alofagia foi ma ia si au whanau laiti o Christian ma Monica. Hallelujah. Uiga atu lava i laua i luma o le Atua. Thank you, Lord. Aemaise lava le tama o Christian. Ioe. Hallelujah. Ia, tuu mai ia ia Saga. Hallelujah. Ia, Hallelujah. oi, whakaonga lea o lenei tiga. Malo, malo. Ma si o uso o Gila faamolemole lava. Amene. Ioe. E te silafia oe. Ia, ua uma ona i luma. Ua faafofoga mai le Atua i lo outou laulauina o manaoga uma lava. Aleluia. Tai lava. Ae te iloa oe, fai mai le tala a Tusi Paia, o le gaoi, e leai lava se tasi mea na sau ai na ona, na ona ai gaoi ma fasi Ioe. ma faaumatia. Ae fai mai Aleluia, Iesu, aleluia. ua ou sau, ina ia latou maua le ola, maua atili ai lava. Fai mai laia, o a'u le leoleo mamoe lelei. Aleluia, aleluia. E tuu atu e le leoleo mamoe lelei, o lona ola, e suia'i mamoe. Aleluia, aleluia. Aleluia. Vaai la oe ma e faafofoga mai, e le o tuulafoaiina lou aiga, ae manao le Atua e faapena ona faanaunau atu a ia te ia. Ioe. Amene, ioe. Fai mai e faanaunau atu ia te ia, fai mai e faaolaina mai e ia ia te i tatou pe a tatou faatuatua atu ia te ia. Fai mai ua o le gaoi lea e sau e gaoi. A, ae o lo o ia te i tatou le pule ma le mana. E tatou te teteeina atu ai i le gaoi. Aleluia. Ma tuli ese mai totonu o tatou aiga, tuli ese mai totonu ia i tatou, o i tatou o le fanau o le Atua, Suafa manumalo Iesu Keriso, ou te faatonu ai i agaga leaga uma ia e faasoesa, faalavelave i totonu o le aiga lenei tama, mai le tama matua o le aiga, tinā matutua o lo o i totonu o maota o tagata matutua, aemaise foi o lau auauna fine na valaau mai, ua matou faalogoina foi o lo o taua mai foi le fanau. Ae i le suafa manumalo Iesu Keriso, tama, e i ai se mea faigata i lau afio. O le tali e leai. E oo lava i le oti. E mafai ona e faatulai mai le tagata. E mafai foi ona e faatulai mai le tagata i ona vaivaiga. Aleluia, aleluia. Lagona atu le mafatia o le tamā o le aiga. Avatu i ai le loto fiafia. Aua o le loto fiafia o le vailaau aoga. Tamā, ia lagona foi e le fanau ona usiusitai ma fai ni tala fiafia ia te ia, i matua, totonu o le aiga, lo matou Tamā Paia e, ia ola lau Afioga i totonu o lenei aiga, ia lagona ai ou viiga e pepese atu ai ia te oe, auā foi a matou vivii atu ona e afio ifo lea i lou mamalu. Amene. O ai la e faasagatau mai, pe a afio ifo le Atua i osiga taulaga e faia i totonu o le fale. Ua o ai e faasagatau mai? Uso, tinā, faapena e faatuatua, faamalosi oe tamā. Matou te alolofa tele ia te oulua ma le aiga ma le fanau uma, i le suafa manumalo Iesu Keriso, le Atua faamalamalama pea auala matagofie i totonu o le aiga lenei e ala ia Keriso Iesu. Amene. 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 Aleluia. Apa, faafetai, valaau mai ia manuia ma ia tuluga lelei. Faafetai, faafetai lava ia oulua le faletua. Ia, Tatou toe feiloai atili i lea vaiaso. Ia, soifua ia. Maua ma le manuia, soifua ia. Pa, soifua. Soifua. Sau. E le tatou manaoga lea i luga o le tatou Facebook page, ia masalo a maea lau tatou manaoga lea na tuu atu lea ia te oulua mo se tatou tatalo se tasi. Ia ona faamatafi ai lea o le tatou polokalame i lenei po. Reef Award, speaking on behalf of Hallelujah Ministry. Pray that God will bless this ministry more and more. Ah. O le suafa o le Arif Arif, ia. Awo. Awo. Ia, Awo, ia. Ia, manaomia se tatalo foi lea. Ia, pe tatalo mo le ministry, a Hallelujah Ministry. Ia, ia. Hallelujah Ministry. Ia, o lea ua e manao e fai nei le tatalo. Ia, tatou o i le Atua. O ia lea e ala ai ona valaau mai. Ieova o au lo matou Tamā, o lena ua e faafofoga i le valaau mai o Reef. Auo le Atua for the Hallelujah Ministry. Viia lau afio le Atua. E le, e, e te le mativa le Atua, e le matitiva foi i latou. Ae ona o le sailiili malo lava le Atua i mea o lo o i ai le tatalo tamā, po o a fuafuaga o le Kerisimasi o lo o feagai, po o le, po o ni polokalame i totonu o le latou, o le latou maota, le malumalu, ia po o, po o, po o le faamalosiau i, i, i le Ekalesia, ia po o le faamalosi i so o se ministry saosaga. So o se ministry i totonu o le Ekalesia. Tamā matou te tatalo mo le mana o le unity, o le lotogatasi ma le loto faatasi. E te fetalai lava o le mea o lo o i ai le lotogatasi, e i ai lava ma lau faamanuiaga. Tamā faamanuia, faamanuia taitai le Atua, ia faaoso se malosi fou, le Atua e sailiiliga mo le, mo le, mo le upu o le ola aua le fanau po o le Ekalesia. Le Atua ia i ai, ia e faatasi atu i le sailiili, o mai le matua seia oo i le laitiiti so o se vaega le Atua e, matou te tatalo ia, ia, ia oo atu i ai au faamanuiaga le Atua, a o lo o e silafia lava agaga o, agaga o taitai ua ala ai ona aumai lenei tatalo. Tamā tali atu, e tusa foi ma lo latou valaau mai le Atua, faafofoga lau afio, e te fiafia i e o lo o auauna ma faia lou finagalo le Atua e, ia e, ia e faapea ona e, na e asiasi atu le Atua e ala i le faamalologa, e ala i le loto i le malosi, e ala i, i, i ni agaga e faafouina, ia e faapena foi ni agaga, ni agaga fou e maua mo le Ekalesia. O le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Glorify your name. Amen, Lord. Ia, talofa e saga, malo, malo Samoa e, ia, ua, ua faamalo atu lava i e na valaau mai. Oh, ia, hallelujah, tatou Lord saga, Jesus. tatou saga talitonu, uu Yes. mau afioga a le Atua na faitauina, Yes. mo oe, Yes. mo oe pei ona, pei ona, ona leoleoā atu ma uma saga, tulou, a o afioga a le Atua, uu mau o le, o upu tonu lava mo oe ma lenei taimi. E tali mai le Atua i lana taimi mo oe. Alofagia ou, ou tuaoi Samoa e, ia, Amene. ma la matou upu faafetai. Samoa e le o matou, e le o matou, a o le Alii ma lana valaau. Faamanuia atu iā outou i lenei vaiaso sa ua oo mai, o le a tatou oo i ai. O Salome Mitchell Moe lenei. Tausaga Seuli Pulitiu Atoa, Tofa ia soifua, Soifua ia Samoa. Manuia lenei afiafi tinā, faafetai mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Love you, love you. Ia, ae o toe 28 minute ona ta le 10. Ae e i ai lava lou agaga foi lele e i ai le tatalo lea ou te manao ai, a o le i faamatafi le tatou polokalame. Ia. E le i leva talu ai nei, na pasia le tatou sitiseni foi lea mo nai tuaa Samoa. Okay. O le mea manino ma le mea mautinoa, o i latou nei ua ova i le 60, 70 tausaga. O le uiga la o lou manaoga, ne i te i ua i ai se tamā po o se tinā e over excited. Ona avea lea ma mea foi lele e tupu ai se faalavelave. Ia. Ia, o le uiga la o lau tatalo foi lea, ia maua pea le latou malosi ina ia tali le manao. Ia. Taunuu mai nei Niu Sila, maua le mafutaga ma nai fanau, aemaise le faamanuiaga ua latou maua. Ko e pauaga o lau, o lau manaoga, ia tumau pea le malosi. Aleluia. Nai o tatou matua. Ia ona tatou faamavae loa lea lenei po. Ia, ia, talofa e. Ia, lea la ua faitauina le afioga lea a le Atua, aua o e, a, po o ai lava o faafofoga mai, Ieova e, o i le lagi lou alofa, ua oo lava i ao lou faamaoni. E pei o le atumauga o le Atua lau amiotonu, o le moana sausau au faamasinoga, Ieova e, ua ola ia te oe tagata atoa mamanu. Ua maeu lou alofa tamā, faafetai, faafetai e manatuaina, e le galo ia te oe nai o matou tagata, ia aemaise e ua oo i tausaga pei ona taua e sau. E moni a ia le malosi i le Atua e, e leai, a o i ai le ola, ioe, a o i ai le ola o le atu, o lo o ola, o lo o ola ona o le alofa o le Atua. Matou te tatalo ia e tului, tului le Atua o oe o le Atua o le malosi, ia e tului lo latou soifua le Atua ina ia latou saga, saga fiafia ai le Atua i nei mea fou ua oo mai ia te i latou. Faamanuia aiga, o a ni a latou celebration o fai, le Atua e matou te tatalo faatasi atu, ia, ia pei o le tatalo a Saga, ia faamuamua, ia, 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 ia sii, ia, ia sii le faafetai ma le viiga i lau afio le Atua, e le i galo i latou, o lo o e manatua pea i latou. Faamanuia aiga, le tapuaiga mai Samoa, ia aemaise foi Niu Sila nei, o a, po ua maua le penisione, ia oo atu i le taimi o le penisione le Atua, ia faigofie ia auala uma le Atua mo nai o matou tagata le Atua e. O a nisi o latou manao, a o i ai le olioli ma le fiafia, Tama pai atu, pai ane, pai ifo lau afio, so o se tasi o le suafa o Keriso e valaau atu ai. Amene ma amene. Faamanuia foi ia Sau le Atua Faamanuia ia Sau ma ave ma fanau. Ia. Amene i lenei vaiaso o lumanai ai. Amen. Suafa Iesu. Amen. Amen. E le malosa. Le fai mea e mafai. Amen. Ao galuega e lelei matou te Amene, Ieova. ai Le tupu o le ao paia Le tupu e ola ai Amene. Ke tonu mai Amene. Oh, glory to God. Amen. O au mea na e fai E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aleluia. Amene, Ieova. Ua faatuina. Lilo matautia. Amene. O lou suafa Ieova e, o ai se Aleluia. Amene. Manuia lenei alaleo le Radio Samoa. Le aufaigaluega uma i faifeau, le au faasalalau. Aleluia. Amene. Amene. Si au ekalesia Emanuele. I ona taitai uma. Aleluia. E faapea uma ekalesia. Oh, glory to E mai foi o Julia, Pastor Julia Amosa. Oh, glory to God. Amene. Feiloai faamanuia faafetai mo le tatalo mo le saga talitonu i le Atua. Uma. Running a business, you're doing everything. You're always on the spot. In Xero, we're La ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega o le afiafi, ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo, ia, ma le tatou polokalame. Ua toe 12 minute le toe na talo lea o le itula 10 ua faamatafi atu ia le tatou polokalame ma le tautua nai tinā pei ona i ai ia le tatou polokalame o lenei foi po le tatalo mo oe po o le Pray for You. O le tatou polokalame masani lava ona faatautaia i afiafi o Aso Faraile. E taua tele ia le tatou polokalame tatalo lenei, leaga o le polokalame lea e tatau ona faamaeaina i le tā o le 9. Ona o le taua tele o le polokalame, o le tatalo. Ia, ke iloa ai na o se tagata vaai le le fiafia i lenei mea o le tatalo o le a le manaomia ai se tatalo. Ah, pei o le tulaga lena e ala ai ona ou manao foi lele tau faaumiumi le tatou polokalame lea, leaga e taua le tatalo solo. Taua tele. Ioe. E taimi tatou te patia pakakaio ai mea a lenei lalolagi, e i ai lava le taimi e te lagona ai e tatau ona e tatalo. Ah. Tele foi mea tatou te maua i lenei taimi o le mamao foi ngā o lou mafaufau ma se tatalo. Ae a faapea o lea e tele ia mea e te maua i le taimi lenei, o lou pisi, a, ae i ai lava le taimi e te tatalo ai, malo, o lou lena faasiliga malosi e manuia ai lou aiga, lou toalua ma lau fanau, ia ma nisi taumafaiga o lo o e taumafai ai. A. Ia, po o ai foi lakou o faapena ona saveua lou filemu, tuu ai pea lakou e saveuveu. Ua masani le olaga o le saveuveu. Ioe, toatuli lava oe ma tatalo i le Atua e manuia au mea uma e fai. Ioe, a o le au saveuveu, e pau lava na o le latou mea e maua na o le saveuveu lava. Ioe, e fiu lava e fai na o le pau lava na o le mea e maua, na o le saveuveu, e oo mai lava le siitiaga na o le saveuveu lava le mea la e fai. A. Faapea foi ua tele taimi e te alu ai e te fomai e lagona lava foi le tiga o le tino. Tatou sailiili fofo. E i ai taimi e faapena ona lau taga e fai atu le tala lea, tatou te le faaleaogaina ia vaega ia o le taulasea. E i ai taimi e auala mai ai i ina le faamalologa a le Atua i nai nei foi tamalii po o nai tinā o le tatou atunuu. E i ai foi taimi e faaaoga e le tiapolo ia le auvaega ia, a, e atili ai ona tigaina lou mai. Ia ona tatou pisi solo lava lea, ave i i, ave i o, ave i i, ave i o, ae galo ai ia tatou e tatau ona tatou tatalo. A, e le faapea o lea lau lauga atu, lea e faamanatu, leaga e i ai tele o taimi ia tatou foi lele e tele ina tatou le iloa po o le a le mea o le a fai. A, e pau lava le mea e oso mai lou mafaufau, tatou o e ave i ole iā Falai, tatou o e ave i ole iā, a, iā Sipugi, lea na malolo ai le mai o, o Ulo. A, ae uma ane, e maua ai fasi molitaele a le taulasea, e maua ai le iatoga a le taulasea, e maua ai pusa pisupo a le taulasea, e maua ai foi le $100 a le taulasea, ae tigaina le mai o le tou aiga lea e feaveai solo. A, ae le leai ma se isi o tatou o tatalo. Ae le leai ma se isi o tatou o faia le mea lea fai mai le Tusi Paia. Ua ia te i tatou le pule ma le mana, tatou te soli ai ngā mau mea. Faia le tatalo. Ah. I o le tatou lauga ngā lenei afiafi. Faafetai nai tinā. Faamanoina o lenei taimi ma lenei pō. Auā le tatou polokalame o le fono tatalo. Na ou taua le taimi ua sola, e le gao le tagata o la e maua i gasegase e maua lou avanoa. Ae i ai foi ni faafitauli o lenei taimi ua faapena ona e feagai ma oe. Aua e lelei lava, lelei, lelei le tele o taimi. E i ai lava le taimi e faafesagai ai oe ma le tele o le tala e, a, e fai atu i lou papatua. A lua fetau i le auala, hi, you look pretty. A, agaga u mai o lou patua, la le ova, e le i faia pepa. O le fia kenge ia a lalo koe koso le taavale. Ia ue e. Ae vaai le mea. Tatalo pea oe. Aua ke popole. Tatalo. Faamanuia ai le Alii mo outou. Ia, a faapea foi o le tatou aga atu le taimi e seleselega mo aoga o le fanau, maua le faailoga, le maua se faailoga, aua ne i mamafa lau talanoa i le fanau. Ah, ia finau, tatalo, finau, faamanuia i le fanau. E le faapea a alu lau tama i leoleoga e faapea la ia ua atamai tele lau tama. Ah, ae faapea a alu lau tama e faigaluega i le warehouse na faapea lea ua vaivai tele lau tama. Leai e tutusa le $10 mai o le loia ma le $10 le ke maua mai i le warehouse. Ah, ia a o tatou, tuu mo mea o le saveuveu. 7 minute ta 10. Faamagalo. Fofoga matagofie. Ia, o le tatou aufaipese e pei ona i ai le susuga le alii pese. Ah, o le ke kau kilokilo aku po o ai le igoa o le alii pese. Ah. Ma le pese lena o le Pele Moana. Taualuga atu ai le tatou polokalame lenei afiafi. Manuia tele malologa o lenei po, manuia fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Stay safe, be safe. Ia tatou aulia le faaiuga o lenei tausaga le fiafia ma le manuia. Taumino, faafetai le faatasi mai, manuia malologa o lenei po. Nika Tupai, alofa tele atu, manuia lenei po. J Tiai Tiai, alofa atu uso, manuia malologa lenei po. Ia ma i latou uma lava pei ona i ai Cecilia, ioe, True Faasavalu, alofa atu, manuia lenei afiafi, faafetai le faatasi mai Silia, kau faikeke mo mea o le saveuveu. Timothy Clement, alofa atu, Mele Foa, faafetai le faatasi mai, alofa atu, manuia malologa lenei afiafi. Motu, alofa atu, le gata foi lea o lotu mo Pulitiuatoa, faafetai le faatasi mai. Le gata foi lea Annie Agaimalo, alofa atu, manuia tele malologa o lenei afiafi. Tatou feiloai i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Peta Fuimaono, manuia lenei po mai Melpone i Ausetalia. Alofa tele mo outou, sausi fanua seuseu faasoifua.